Ok arlawq, iqbax sarpyaeq ma de arlawq, iqbax sarpyaeq ma arlawq. Iqbax sarpyaeq ma arlawq, tersar maqgaq lar nga arlawq, dawqtawvluf parya aer par law nar aer ma arlawq. Yawluiv laer ya aer par law nar arlawq, aqdui ha dzawgeuf laer ghae teu nar guirdeuv keuka arlawq, guirdeuv keuka pyeuf-a arlawq, nyir deuq arlawq, guirdeuv keuka nae saqdaq naeq-aer arlawq, guirdeuv yadeuv tiqjeq pyeuf-a arlawq. Saqdaq teu Kalizaq bae aqjox-aer ghaqler nga laer aerkeuv arlawq, garkawv pyeuf-a. Nar teumirnae aqsur aqnyir lan arlawq, nar nganyaf nyiq ghaq nae ya aer-eu khoer yawluiv luiv-aer yawkhawr khawr ma ya ngaeq law nar aer ma arlawq. Khar oekeuv dzar tsawrhaq yawqghaq navluf arlawq, dawqcawq puq laef-awr nae arlawq, guiqlanq sharcaw jeq jav nar khawf, guiqlanq sharcaw jeq khoer bofdav naeqlaf-awr nae, nar aqdui ha dzawgeuf gar maqur-ir minav-aer arlawq, dawqshar nganyaf nyiq ghaq arlawq, dawqshar tiqbymr arlawq, damq laer ghae arlawq, nyir deuq arlawq, damq aer khoer nar aqdui ha tiqkawv lof-aer shar jaceuq-eu nae arlawq, guirdeuv deuv laer ghae mirnae lawr arlawq, nae saqdaq garkawv dzaw laer ghae nar, nae saqdaq teu aqyawf garkawv maqbi siqnya mawf mirnae, aqyawf lavcoeq-a arlawq. Nar teumirnae aqdui ha aqyawf nae guirdeuv deuv laer ghae mirnae, aqdui ha guirdeuv keuka tiqjeq-aq shar jaceuq teu hmq mae. Nar teumirnae guirdeuv maqdeuv-ir minav-aer arlawq, Miqyaer bae jaceuq-eu lafkhoer arlawq, guirdeuv deuv-ir laer ghae ma laer aer-eu jeq pyeuf-ir arlawq. Aqsur ba dawqtawvluf khar ngaeq lef-euq khoer yawluiv luiv-aer ya ngaeq nar aer ma arlawq. Nar teumirnae iqbax sarpyaeq ma de arlawq, aqsur maqgaq lar mirnae arlawq, tiv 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 arlawq, ok laer gaq lar aer boflaef nga arlawq. Aqnyir saqlaqma ardeuv arlawq, guiqlanq huiqma de arlawq, aqnyir saqlaqma ardeuv-eu de arlawq. Ok, ok, aqjeq laer bof nga, aqnyir lan haeq nawr guiqguiq ma. Aqmeq arlawq, aqmeq laer bof naeqlaf nga arlawq, mawrlar mir laq teugar, teugar. Ok arlawq, khar oekeuv dzar tsawrhaq yawqghaq navluf arlawq, nganyaf nyiq ghaq nae khawf dawq ngaeqcawq lef nya mae de arlawq, nyir deuq arlawq, yawqghaq navluf bae yawzeu baw ma arlawq. Nar tiqkawv lof-aer dzawgeuf lar khar oe laer khawf kur cawq ma arlawq, nganyaf nyiq ghaq nae maqngaeq-eu minav-aer arlawq, tiqkawv lof-aer maqdzawgeuf minav-aer ngaeq lef-eu tmr nae jeq jav nar arlawq, iqbax sarpyaeq ma de arlawq, ngaq ha maqngaeq minav iqbax baqter sarpyaeq ma arlawq. Nar aqjeq ngaeq lef nya laer khawf bofdav naeqlaf-awr nae arlawq, tiqkawv lof-aer sharnoeq sawr arlawq, ja sawr lar ma, ja sawr lar, ja sawr, ja sawr lar ma arlawq. Ok, tawrma aqdui ha arlawq, tiqjeq sar tiqjeq maeqhu paw mr davlef ma nyir deuq arlawq. Dawqshar tawrbymr nar aqgeu jeq lar laer aqnyir lan. Baoq heu ngaq-euq Miqyaer. Dawqtsuif aqjeq jirjaq maeqdov lar, mr taqnya mir-a lar. Dawqtsuif. Baoq heu ngaq-euq Miqyaer. Aqjeq mirnae dawqshar tawrbymr shar nga aernar, Miqyaer-aq saqdaq navmaqtser baoq heu mae laer arlawq bi aernoeq mawf nya nyir deuq arlawq. Ghawqmya ghaq nganyaf nyiq ghaq dawqshar le hmq ngae ma. Ghawqmya ghaq nar saqdaq-euq garkawv ya siqnya ngae, saqdaq-anr bae guv jeq-aq Miqyaer navmaqtser. Nar teumirnae Miqyaer baoq arnavni huiq nga laer mawf ghovshaw mirnae, nar teumirnae Miqyaer-euq baoq huiq-eu jeq khoer hmq arlawq bi ghovshaw mawfnya. Saqdaq aqyawf baoq-anr mae. Aerkhawf Miqyaer taef-aer maqkeuv-a. Miqyaer ghaqler-a. Nar teumirnae saqdaq-anr bae arlawq taqguv dzaeq, Miqyaer navmaqtser taqguv dzaeq arlawq. Ngeur mae. Nar aqdui ha khaqzaq nar, khoerngae ba zanr oer deuq yaw-anr zanr oer naeq-aer ghawqmya ghaq keuq haw mirnae lawr. Nar zanr oer khoer-aq ghawqmyani nae saqdaq ni lawguv taq jav mirnae. Nar teumirnae Yeqsur ghaqler mae, Miqyaer ghaqler mae laer aer-eu khoer lawr, tiqdeuq aqnav nar maqhageuf coer-a, maqjan coer-a, maqjan coer-a. Miqyaer-euq baoq navmaqtser saqdaq-euq baoq mawr dzaeq mirnae lawr. Nar teumirnae arlawq, nar teumirnae aqdui ha nuima bi pan nae arlawq nar, Miqyaer-euq baoq khoer aqdui ha arlawq hawlar ma arlawq nyir deuq arlawq. Aqnyir lan ardov bae yawkhav ya cawba nga de arlawq. Ardov minuiv arcuiv arlawq yawnymr mirnae lawr. Da tiqkawv lawr shar yawceuq ma arlawq. Yawshaef khav-eu Miqyaer, khanqsaer gheuqdmq ghaq taq-eu, mirkhanq zaqlaq khaqcaer-awr, mirkhanq zaqjaq sheuqluf, yawbyav jeqcan kaqtaq-eu, yawzanr dzaeq za-eu laer laejae-eu, yawteq saqguq juqluf, yawteq saqguq juqluf, baoq huiq-eu ngaq Miqyaer, aqnavni huiq-eu nga. Ngaq Miqyaer, yawqghaq navluf sheuq. Baoq-eu ngaq-euq Miqyaer. Lif-eu marbaw ni daef-awr, yamq lawr dawqtawv-eu Miqyaer, aqdawq-anr bae ghaq pyeuf-awr, aqsaq saq-eu ghaq pyeuf mae. Miqyaer smr tiq Miqyaer, Aqda, Saqlaq, Zaqyo, yawqzaq lof-aer daefle-awr, aqlaf jaqshir lof-aer oe-eu mae. Baoq-eu ngaq-euq Miqyaer, aqnavni huiq-eu nga. Ngaq-euq Miqyaer, yawqghaq navluf jaceuq. Baoq-eu ngaq-euq Miqyaer, sanqpaq khoertav sanqpaq pyeuf, kawv-anr jaceuq-eu geur mae. Ngaq-euq nuima saqlaq nae kawv jaceuq. Sanqpaq khoertav sanqpaq, sanqpaq khoertav sanqpaq pyeuf, nawq-anr jaceuq-eu geur mae. Ngaq-euq nuima saqlaq nae nawq jaceuq. Haleluya, haleluya, haleluya. Ngaq-euq Miqyaer, haleluya, haleluya, haleluya. Ngaq-euq Miqyaer. Baoq-eu ngaq-euq Miqyaer, aqnavni huiq-eu nga. Ngaq-euq Miqyaer, yawqghaq navluf jaceuq. Baoq-eu ngaq-euq Miqyaer. Nyiqlanq tiqpov guiqlanq shar naeqlaf arlawq. Baoq-eu Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-euq tsawrmyanr yawzeu baw lafkhoer nawq-euq tsawrmyanr jaceuq ma de. Miqyaer-or, nawr-aq, baoq huiqdui dui-eu Sanqpaq Miqyaer pyeuf mae. Khoertav maqngeur nawr-aq, ghawqshaq gaqnya-eu Sanqpaq Miqyaer pyeuf mae. Miqyaer-or, nawr-aq, naef saqdaq navmaqtser baoq huiqdzaeq-awr, ghaqkhav dzaeq-eu Miqyaer pyeuf mae. Miqyaer-or, nawr mae. Miqyaer-or, nawr-aq, Miqyaer pyeuf-awr yawqjeq navluf bae-euq yawsanr khawf ni nawr pyeuf mae. Teumirnae naef saqdaq nawq bae maqghaq lar nya. Nawr mae baoq huiqdui dui Miqyaer. Teumirnae Aqda Miqyaer-or, ngaq ha Kalizaq yawqghaq navluf Sanqpaq Yeqsur naef saqdaq-anr ghaqler-euq mirnae, ngaq ha Kalizaq khawf ni yawqghaq navluf ghaqler-euq ma. Teumirnae ngaq ha maqjan ma. Naef saqdaq ngaq ha maqbae maqdui ghaq nya, maqdui ghaq lar nya. Ngaq ha maq Sanqpaq Yeqsur-anr jan-anr nae Sanqpaq Yeqsur ghoe mirnae, teumirnae Miqyaer-or, laqkhaq caer mya de. Nawq-euq guiqlanq yawdzanr baqda mirnae ngaq ha maq naef saqdaq bae ghaqler nya mirnae khawf ni guiqlanq huiq ma. Aqda-or, haeq saqlaq daqyeq lar ngae nya khawf ni Miqyaer-or, nymrcif haeq nawq-aq lafkhoer anaeq ma. Laqkhaq caer mya. Haeq nawq-euq dawqkanr ghoe-awr nae, tiq ghaq tirghaq ghaq za bif garkawv ni laqkhaq caer mya Miqyaer-or. Aqda Miqyaer-or, heu taef maqngeur nawq aqlaf laf-eu parnaeq maqsiq. Miqyaer-or, haeq gar ya narhaq nmr-eu Kalizaq yawqghaq navluf daefzir maeq-aer, Aqda Miqyaer-or, aqyawfmaf khoertav khawf ni, haeq saflar paw-euq nuima paw naeq-awr, saflar paw naqbawr maeq-aer, saflar paw myavnuiv maeq-aer, Miqyaer-or, paw naeq-awr, Miqyaer-or, aqyawfmaf bae ovsiq ovshaw ler nyani khawf ni, nawr par paw maeqnaeq lawq siq. Aqda Miqyaer-or, gar heu taef maqngeur, haeq saqlaq Daqliqlar nganyaf khawf ni, nawq dawqkawq bae yagui ngae tiqjawr, Miqyaer-or, guijae taef-aer maqngeur, haeq nganyaf garkawv tav khawf ni ovsiq ovshaw lar nya-awr nae, Kalizaq mur bae ghaq bifnaeq nya maqngeur nar khawf ni, nganyaf yawkaq khawf ni tiq ghaq tirghaq haeq ghaq za bif nya garkawv ni khawf ni, haeq nymrcif lafkhoer muiq shawr yawshawr saflar nganyaf khoertav nawr jawr nae sheuqghae naeqlaf-aer khawf ni shar ma Miqyaer-or. Miqyaer-or, haeq nganyaf nawq-eu dawqkawq bae ghoe-awr ghaq bif laer ghae ngae tiqjawr, naef saqdaq nganyaf bae parlar banq parlar murlar laer par ghae luf nar khawf ni, haeq Miqyaer-or, nawq uqtaf ghae khaer nganyaf khoertav haeq taeq ghae lef-awr, haeq naef saqdaq bae deuv ghaq nya garkawv ni khawf ni, nawr jawr nae nawq uqtaf ghae khaer taeq ghae lef naq siq. Teumirnae Miqyaer-or, nymrcif tiqmir mirlan ni khawf ni, Miqyaer-or, haeq nawq dawqkawq yangaeq garkawv ni, Miqyaer-or, nawq aqlaf laf-eu khoer naeq ma. Arsaq saqmuiq nya garkawv ni Miqyaer-or, nawr ghoe ma, nawr jawr nae sheuqghae naeq. Yeqsur Kali nae guiqlanq shar ma. Aqmeq. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma, arlawq nyir deuq arlawq, ghaq jiq shuif-aer lanqlar mir-a, arlawq nyir lanq, arlawq ghaq lanqlar mir-a nawr bae. Guiqlanq shar taef ni sharlanq mir-a. Aqmeq. Ok, tawr mae arlawq, maeqhu paw arlawq, tiqjeq sar tiqjeq mr iq ma, arlawq nyir deuq arlawq, khar irkeuv dzeur-eu yawqghaq navluf bae arlawq, dawqcawq tiqpov par pu-awr nae arlawq nar, dawq ngaeqcawq-eu jeq javlar nar khawf arlawq, ngaeqcawq lef nya mae de, arlawq nyir deuq arlawq, aqmeq laer bof naeqlaf-eu yawqghaq navluf bae khawf guiqlanq huiq ma, arlawq. Ok, aqnyir lan arlawq, tiqpov danqbae naeqlaf arlawq, garkawv uqdzan geur nae. Iqnan aqdui ha dzawgeuf laer ghae nar khawf ni, deuvmaf oeq mae de arlawq. Iqnan dzawgeuf laer ghae nar khawf ni, saqdaq Kalizaq-anr deuv ghaq-eu garkawv nae aqdui ha dzawgeuf lar nga arlawq. Ngar Jarlif ardeuv tiqpov gui ma de arlawq. Erpersu deuvma 6 deuvyaq 10 nae 11 lafkhoer, ngaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, arsaq saq-eu dawq-aq heulof-aer ma. Nawmaf Sanqpaq Miqyaer-euq lafkhoer ghaq kav-eu aqyawf-euq baoq-anr ghoe-awr ghaq kavlar-awq. Nawmaf Miqyaer nae biflaf-euq guirdeuv keuka dawqtawvluf-anr duq-awr, naef sanqpaq-euq bawqtov-anr lavcoeq nyani yawqzif taq-awq laer taq mae arlawq. Teugar teu, ngaq nae ovshaw lar nar dawq, aqjeq laer taq nga laer nar khawf ni, Erpersu gar heu Kalizaq armur bae aqyawf ghaq bifnaeq mawf-eu jeq pyeuf nga dawq-aq. Aqjeq laer ghaq bifnaeq mawf nga nar khawf ni, heugar aertaq mya nae, ngaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or laer arsaq saq-eu dawq heulof ma laer lawq. Nawq ha maf Sanqpaq Miqyaer-euq baoq-anr bae ghoe-awr nae, ghaq baqbaq taef maqjawr ni ghaq kavlar-awq laer, Kalizaq armur bae ghaq bifnaeq-eu jeq pyeuf nga. Erpersu Kalizaq armur bae lawq, ghaq haer Pawrluv lawr. Nar khoer taef-aer maqngeur ni, ghaq bif taef-aer maqngeur ni laer paraer taq nga siq. Nawmaf Miqyaer nae biflaf-euq guirdeuv keuka dawqtawvluf dm-awr, naef sanqpaq-euq bawqtov-anr lavcoeq nyani yawqzif taq-awq laer aermawf nar-aq, ghaq kavlar taef-aer maqngeur ni, Miqyaer-euq guirdeuv keuka heu lawr, duqdav-awr nae naef saqdaq maqbi dui gaqlar ni lawr, lavcoeq taq-euq lavcoeq-awq laer geuf jeq pyeuf nga. Aqjeq mirnae nar, guirdeuv keuka heu maqdur ngeur law nar, aqdui ha jan taer jan nae guirdeuv keuka heu maqdur ngeur law nar, naef saqdaq gar heu yawbae ba aqdui nyaf maeq lor lawr dov, naef saqdaq laer beuvlaf ngae, beutsov-iq beu aqjeq mirnae tiqjeq duqkaq taq maqjav mirnae-awq. Keuka maqjav beu arlawq, durtaq-euq tiqjeq maqjav mirnae arlawq, juqpaf maqpaf law nar khawf, maeqtsoeq yawbanq yawlar ghae, iqbymq bya gar yawbanq arlawq, guirdeuv-ir ghae ngae arlawq, paertov arlawq, nar teumirnae aqdui guirdeuv keuka yadm nga arlawq. Nar naef saqdaq-eu gar nar guirjir jeq jav laer, guirjir jav laer aqdui ha saef-eu lavtsov arlawq, nar teu nar naef saqdaq-eu bawqtov arlawq, pyarma aqdui ha bae lavsaef mawf, aqdui ha lavcawv mawf arlawq, ngaeq-aer Kalizaq pyeuf ngar jeq, ngaeq-aer arlawq, yawqnan nav-euq naef saqdaq nae guir-aer deuv laer mya deuv, yawdui mawf taq-eu arlawq, nar teumirnae aqsur aqnyir lanr aer lof-aer arlawq, yawdui muiq mae arlawq, aqdui ha guirdeuv keuka arlawq, Miqyaer-eu guirdeuv keuka yadm ma arlawq, aqdui ha siqsaq jir-eu arlawq, aqsur-aer danqbae ngae aernaeq maqlawr, siqsaq jir-eu keuka nae arlawq, aqgar jir jav lawr khawf, lavbeuq yawhuiq yawmyaq ni jav lawr khawf, naef saqdaq bae maqdeuv nya arlawq, nar teumirnae aqdui ha Miqyaer-eu dawq arlawq, Miqyaer-eu guirdeuv keuka nae yadeuv ghaq taef mae de arlawq. Ter nyir lanr arlawq, maeqhu paw, tawmae dov gui ma arlawq, maeqhu paw tif nar de arlawq, tif, naef sanqpaq Kalizaq-anr aqjox-aer arlawq ghaqlar nya-eu la arlawq, teu arlawq ghawqmya ghaq narhaq dawq teu dawq jav haw maqsiq arlawq, narhaq dawq, narhaq dawq teu dawq jav haw ma la? Naef sanqpaq Kalizaq-anr aqjox ghaqler nya. Maqnoeq dov coer paq lawq, yawkawr mirnae maqnoeq dov coer nya lawq. Khmq lawr nar ngaq gharduq-aq, jav jav nmr jav paq-aer khawf ni maqnoeq dov coer nya, maqnoeq dov coer nya lawq. Ardov maqaer naeq taq mirnae lawr, taf laer narhaq mirnae khawf maqnoeq dan-euq mirnae lawq. Nar teumirnae aqdui ha ghawqmya-eu-aq khawf lawq, noeq haw paq lawq. Aqnae saqdaq teu Kalizaq bae aqjox ghae le nya laq lawq. Ngar Kalizaq-eu beu lawq. Nar aqdui ha maeqhu hawtsaf ma lawq. Kalizaq lawq, maqyanr nar lawq, maqnoeq sharduq-aer naef sanqpaq-anr larghov pan naeqtaq-awr yawdaef daef nya-eu mae lawq. Naef saqdaq-anr larghov pan naeqtaq-awr daef nar, naef saqdaq aqdui-euq daefzir-anr uvlar-awr nae aqdui-anr deuvghaq lar nya-eu mae. Nawr nawq-euq daefzir aqgeu dzerdzaq-anr nae larghov pan taq-euq jeq nga laer haw-awq. Naef sanqpaq-anr jawrduq taqbif lawq. Nar teumirnae aqdui ha Kalizaq teu khawf lawq, aqsur aqnyir lanr naeq-aer ngaeq ngaeq jawr nga nya nyi khawf lawq. Aqdui ha Kalizaq pyeuf khawf maqyanr nar lawq, maqyanr nae daef lawq nar khawf, aqdui ha naef saqdaq bae larghov pan naeq nae lawq, aqyawf guirdeuv bideuv lar-eu lawq, jeq pyeuf nga lawq. Nar yawkawr kawr mae lawq, nymr guiluf ngae aqgeu jeq noeqmawr lar nga aernar, aqdui ha irkanr lmqmr yuf gavluf ngae lawq. Yawjeq maqjeq aqdui ha guirdeuv yadeuv ngae, larghov pan taq nae bijav lawq nar, aqjox ya tiqjeq lawq, guirdeuv deuv, guirdeuv deuv khaq guirdeuv deuv jawrduq mae lawq. Nar aqcawq beu aqdui ha muir-eu deuq lawr, laqkhaq caer ngae khoer-aq lawq, larghov pan taq-euq beu, tiq ghaq maqjawr ngae, saqbae saqbae laer lawr, anrlar anrlar anr beu nar, yawawq awq-aer aqdui ha bae deuv saef lar-eu beu lawq. Nar heugar maeqhu paw aqgeu jeq garkawv bae ngaeqkeuv ngaq aernar, jeqzaq lawq, aqdui ha beu aqkaqzaq beu khawqjaq ngae lawqmur ngae, khawqjaq nymr bae larghov lawqmur pan dzae taq mae lawr lawq. Jaqlaer siqsiq-aer maqngeur nar khawf, lafnyir paw hawmawr hawmawr-aer lawq, yawshaef urlar urlar-aer tov laer jaq mawf-a lawq, tiq ghaq nav nav. Nar larghov pan dzae taq nar haw sharnoeq-awq lawq, larghov taf laer pan dzae taq nar aqgeu jeq teu urlar. Yaciv hawr aqkuiq, yaciv hawr yawkuiq aqkuiq khoer urlar yawkhawr laer mae. Nar ngaq nymr-anr jeq banq-eu tiqjeq nar aqmir, aqmir teu khawf, hawqjaq jaq-aer baef jeuq hawq mya pov, aqkuiq khawf anrlar lawr, gar hawqjaq hawqjeq bae nae maeqshi ur, aqkuiq, hawqjaq hawqjaq maeq, nar hawqjaq hawq nar jaqkuir taq, aqkuiq khawf nar ya tae bae khawf ya bae, aqmir khawf aqkuir nae paef jeq paef jeq ya banq nga lar-euq hawqjeq keuv dav lar-awq. Aqmir ngar jeq tae oe oe-aq, ha bae aqkuir pawqtsuif davlar davlar-aer tae pyav, hawqjeq bae tov laer janrnya mae lawr. Nar aqgeu jeq aerkeuv nga aernar, aqdui ha larghov pan dzae taq nae aer ma, naef saqdaq mae larghov, arlawq pan naeq-awr nae aqyawf bi banq ga lar-eu, aqdui ha dzaq-eu laer ghae-eu aqdui ha mrmyawq bi khoeqgeuf-eu, khoeqgeuf lar-eu saqdaq, aqdui ha bae bi deuv ghaq lar-eu. Nar teumirnae aqdui ha irkanr jawr ngae tiqviq yawkhaw jawr ngae, yaciv urlar nar shuir laer tae mae lawr. Lawq tiq ghaq paq nar, darkhawq baf-eu biq khawf ngeur darkhawq yawmanr manr laer jav. Tiq ghaq nar lawr tiq ghaq paq nar, darkhawq yawmanr manr laer tiqviq yawkhaw jawr. Nar yaciv urlar nar laer, lawq laer dae-iq lawr, laer bi guv laer lawr tae tae lawr laer teu khawf janr lawq. Larghov taf laer piqtaeq nan lar jir mae. Maqpar banq nga lar nya mae. Maqdi nar, darkhawq baf baf-aer laer, nar tiqpov nar yufkav gar tiqviq yawkhaw jawr nga lawr. Yufkav byov khaq-anr nae tiqpov paw turlar ngae-aq, yaciv tiqbyan keq khawf tiqbyan, arlawq jawf khawf jawf arlawq. Nar teumirnae aqgeu jeq mawrlar nga aernar, aqdui ha Kalizaq pyeuf khawf, naef saqdaq-anr bae larghov pan naeq nar naef saqdaq banq ghaq lar nga. Aqdui ha nuima bi zmqsaq lar nga. Aqdui ha laqkhaq caer paq ghae gar nae, aqdui ha hawqjaq gardor nga nae hawqjaq nae laqkhaq caer nga lawr. Aqdui ha saflar paw khawf laqkhaq caer gardor nga nae, nar aqmir pyeuf-awr, naef saqdaq lawr. Aqdui ha-euq laqkhaq caer khoeqgeuf-awr, laqkhaq maqbar caer. Aqdui ha hawqjaq laer ghae geufle dur nga nae, aqdui ha dzaq ma laer noeq tmq taq-eu, baf laer caer-eu, laqkhaq maqbar caer beu nuima paerlar-eu beu. Arlawq khoerlof durni, aqdui ha khawf, arlawq Sanqpaq Yeqsur bae ghoe-awr nae larghov yabi taeq nga. Nar larghov khoer aqgeu jeq larghov nga. Pannaeq-eu larghov khoer, aqdui ha larghov pan nar maqtawv dur nya nga nae, larghov tawq taeq-eu, pan maqtawv dur nya nga nae, sawr, aqjeq lawr, sawrsiq, sawrsiq, tawq taeq-eu, nar pan mawf nar khawf maqtawv dur nae pan laer jav nga nae, aqdui ha larghov mar mar dir aer ma. Nar teumirnae Aqdui ha-euq guiqlanq saflar paw-euq larghov arlawq, aqgeu jeq nga laer saqdaq-anr bae pannaeq-eu, aqgeu jeq mawqtawv dur nga arlawq, aqgeu jeq nga, aqgeu jeq nae nga aqyawf bae larghov pannaeq nya-eu, aqgeu jeq pyeuf nga arlawq. Aqdui ha hawlar ma arlawq. Tiq, tiq nar, shiqshaq jir taf-eu arlawq, aqpoeq aqpiq aqma aqda-anr nae arlawq, kharnawr teu nyiq hmq nar dov gui ma de, kharnawr nawr teu gar nae oe khar de arlawq. Tov hmq nar arlawq, nyiq dawq arlawq, aqpoeq aqpiq deuq nae larghov pan taq-euq khoer nar, aqdui ha nymr geurluf ngae aqbar mawrlar khoer nar, myaqmyaq nar aqgeu jeq mawrlar nga aernar, nyirpaq saqma deuq, nyirpaq saqma deuq taef-aer mawrlar nya arlawq. Yawkawr kawr ma-aer aernar, aqjeq mirnae nga aernar, mawrlar-eu khoer hmq, ngaq gharduq mawrlar-eu khoer hmq mawr maq tiqtiv nar, mawrlar-eu khoer maqjaeq lar nya. Yawjeq majeq tiq yawfjir aqpoeq aqpiq nae pyeuf-eu arlawq, nyirpaq saqma khar pyeuf nar lawr, ya oe caf beu, ya pyeuf caf le beu. Teu hmq arlawq, deucaev maqjav nar, tser-eu jeq jav beu arlawq. Ngaq nae yagaq haw nar, tiqghaq maqngeur nar tiqghaq ya pyeuf mae arlawq. Yawfjir lafkhoer bae nar, aqkaq-eu taef maqngeur. Paerseur laer kur nga, taq-iq paw khawf. Paerseur, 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 gaqsuiq arlawq, gaqsuiq hawr pawf, gaqsuiq hawr pawf teu khawf taq-iq paw nae arlawq, ardov dzeurlaf-eu arjeuq mirlar mae arlawq. Teu hmq arjeuq haw-ir-eq, teu garkawv aqjox ghae-a laer, aqjeq mirnae teudeuq pyeuflar nya laer arjeuq jawrtser haw-iq. Pawf laer kur teu nar lawr, pawf nar tsawrhaq pyeuf-eu nae, tiqjeq maqpyeuf-ir aerkhawf tsawrhaq lof-aer pyeuf-eu nae, uqsawq nar tsawrhaq, uqcif nar yawjawf jeq yawbuf pov jaq-aer mae lawr. Tov laer ghae deuq pawf laer kur nga taq-iq paw. Teudeuq nar, aqjox nae oe ngaq aernar, ardov nae narhaq-ir-eu aqyawf ha nar smrmuiq muiq mawf-a. Ardanqbae de, smrmuiq muiq mawf-eu mirnae, aqyawf ha khoer yawciv yawshir yawlawr naeq-a jeq. Yawciv yawshir khoer lawrnaeq khoer hmq nar, nar pawf laer khoer teu pyeuf-ir khoer maqawf-a de. Nar aqyawf ha nae aernar, yawciv teu lawrnaeq teu lawr, yawshir teu aqyawf ha lawr-eu gar nyae nyae khoer lawr, yawciv teu yawshir teu yabi daeflar-a. Teu maqdaeflar nar maqpyeuf nya-e. Nar pyeuf mawf-eu tsawrhaq deuq nar, aqjeq mirnae pyeuf mawf nga aernar, smrmuiq muiq-eu, smrmuiq muiq-eu khawf ngeur nar, aqyawf ha yawmuiq, yawmuiq lawr, myavpyawq narmaer yawmuiq teu laer lafmur ghae mawf mirnae teudeuq pyeuf mawf nga. Aqyawf ha nae, aqyawf ha-euq zirgar dzanrgaq aer ma, teudeuq zirgar dzanrgaq lawr. Aerkhawf heugar mae teu nar par ir ma lawr. Aerkhawf mawrlar tiqjeq khoer nar, aqyawf ha yabif caf, teudeuq pyeuf nar lawr, yabif caf, gaqsuiq teu laer kur teudeuq yabif caf, tiqzir tiqzir yabif caf. Nar teumirnae, shiqshaq taf-eu aqpoeq aqpiq aqma aqda-anr nae laer aer-eu teu nar, khoerba nae janrnaeq laf-euq, khoerba nae janr taq-euq, aqpoeq aqpiq nae janr taq-euq khoer, iqbax khoer, aryoeq khoer arlawq, larghov pan jeq pyeuf nga. Maqngeur, larghov pan jeq pyeuf beu. Hawlawr aqyawf ha pyeuf-ir-eu mirnae, zaq-eu zir keuvni larghov pan beu, zaq khawf ya pyeuf-eu beu, larghov pan nae taq-euq mirnae lawr, maqpyeuf-eu maqgeuf ya beu, larghov pan taq-euq mirnae, taqkuv lan arlawq, aqyawf-eu dawqtawvluf-eu aqyawf nae oercaf ircaf-eu, dawqtawvluf khoer aqyawf nae pan taq mirnae lawr. Nar teumirnae, mawrlar-eu khoer nar teu nar par ur ma. Aerkhawf mawrlar-eu aer khoer nar, bifcaf le-eu arlawq. Aerkhawf aqdui ha aqkaqzaq nar khofmya ghaq nar tov laer maqngeur mirnae, aerkhawf bifcaf le-eu jeq ya. Aqda aqma nae bifcaf le-eu khoer, yawjeq majeq, aqda aqma arlawq, jiryaef yaepir dawr lafmur nar lawr, teu khawf larghov pan naeq jeq pyeuf beu saqdaq-anr. Zaq arlawq, zaq khawf dawr arlawq, zaq khawf arlawq, yawjeq majeq aqda aqma jawrmiq myawf khawf nar coer smr khof khoeq coer nar, zaq khawf khoerlof-aer ghae, larghov pan taq mirnae lawr. Aqdui ha taq-iq paw nar, ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้น laer, arsiq nar, aqbawr yawkaq taef gaq le lawr. Aqbawr taf-aer maqgaq jeq-a lawr. Arsiq lawr, gaqkaq le nar, uir ban keuvni maqgaq keuv-a. Aerkhawf aqyawf-euq aqbawr uqmov lafmur taef gaq mae lawr. Teumirnae, aqdui ha mawrlar khoer nar, aqpiq aqbawr aqda aqma nae janr taq-euq khoer, khoer iqbax khoer khawf ircaf nga. Nar aqdui ha nae mr-eu iqbax deuq khawf, iqbax zaq keuvni ircaf nga. Nar teu mawrlar jeq deucaev jeq jav nar, larghov pi taeq jeq pyeuf nga lawr. Maeqhu paw maqbi ircaf aerkhawf, saevdzeuf khoer naeq-aer guirdeuv yadeuv-a siq. Khoer hmq nae nmr yadeuv-a. Aerkhawf deuv awq dzaeq nga lawr. Deuv awq dzaeq-awr nae nar, deuv awq dzaeq-awr nae taef maqngeur, maqbi, aqjox paq nga, maqbi ircaf-eu arlawq, iqbax sarpyaeq ma arlawq, nyir deuq lawr, shawr tov le nga arlawq. Nar, teumirnae arlawq, maeqhu paw ircaf ma hae arlawq, tif teu tif arlawq. Aqjeq aertaq nga aernar, zawqjir arlawq, boermawf pirma nyirpaq sarma-anr taf-eu arlawq, aqsur aer ma arlawq, teudeuq nae taf nar, aqkhawf bif-eu arlawq, aqkhawf bif-eu, saqdaq bae lawr, saqdaq-awr laer, nawr ngaq-euq daefzir zir nga-aer bae arlawq, khoerjeq khoerjeq khawf naeqlaf laer lawr, nyirpaq bae ghoe ir-eu aer ma. Aqyawf ha nar aqsur-aq baq ghoe-eu nar, nyirpaq sarma arlawq, aqsur-aq baq ghoe nga aernar, naef-aer bae naef-eu baq mae arlawq. Nar teumirnae, aqyawf ha ya haw ir ngae aergeuf, aqlaf kawv lafmur bi haw ir ngae-aq, aqgeujeq aergeuf nga aernar, nawr ngaq-euq zir bae haw-eu, ngaq-euq zir, hae, ngaq-euq zir bae ghoe pawf nga jeq nga laer-eu, aqyawf aqlaf naeq gharduq nga. Nar teu nar lawq nar, tif teu nyiq nar, nyirpaq ga-eu arlawq, zaq ngae naef-anr arlawq bi ciqnaeq-euq arlawq, teu nar teu hmq nar teu nar ma arlawq, teu nar ma ghov lar nya arlawq, teu nar arbar maqmawr lar nya ngaq bae nar arlawq, teu hmq zaq ngae arlawq naef-anr bi ciqnaeq-euq khoernar, aqjox nyir ja maqsiq. Aerkhawf ngar noeqmawr lar-eu nar, teu maqsiq de arlawq. Aqda Kalizaq deuq nar zaq daefle nar Sanqpaq Yeqsur bae aernaeq mae lawr, guiqlanq shar mae lawr, Miqyaer bae aernaeq mae lawr. Tov lof-aer jir ja maqsiq laer noeq arlawq. Aerkhawf maqngeur lawr nar khawf arlawq, iqbax sarpyaeq ma arlawq. Nyiq, nyiq, yawqha Miqyaer-euq dawq-anr maqdaef caw-eu mirnae, teugar aertaq lof-aer, naef sanqpaq Kalizaq-anr aqjox ghaqler nya la aer ngae tiqjawr, teugar nyiq gar teu hmq aertaq lof-aer, nawr ngar Miqyaer bae, Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq-anr maqgui ni maqngeur nar khawf ni Miqyaer-anr car maqjaceuq ni, Miqyaer-anr dawqpae maqdaq ni daef ngeur law nar, naef saqdaq bae larghov pannaeq nae bi ghaqler-eu, bi ghaqler shawr-eu taef maqngeur, bi ghaqler dzeur-eu laer aer nya nga. Teumirnae, teugar aertaq lof-aer, aqdui ha Sanqpaq Yeqsur bae hageuf taef-aer maqngeur lawr. Aqdui ha haeq yadeuv caev nya nga. Haeq gar Miqyaer-euq dawq bae, Miqyaer-euq dawqkawq bae yadaef caw nga lawr. Yawawq aernar Miqyaer-euq dawqkawq bae maqdaef caw nar khawf dawrnaq-aer can jeq pyeuf nga lawr. Nyiq kanr jav taef-a lawr. Nyiq kanr Miqyaer dawqkawq-anr tafler-awr nae can hawr-eu arlawq. Miqyaer dawqkawq nae, Miqyaer dawqkawq bae maqcan caw aernar, naef saqdaq-anr bae can caw ma laer aer-eu jeq pyeuf taef mae arlawq. Siqdzaq jir aernar khawf siqdzaq jir hawr-eu saqdaq-eu dawqpae pae-a. Siqdzaq jir teu nyiq hmq nar aqdui ha tiq kanr arlawq. Nar aqdui ha Kalizaq tiq hmq yayanr tiq hmq nar dov-awr, ngaq nae yadzaw geuf lar nar-awr, tiqghaq nav nar nar aqdui ha yaerbof mur gui Miqyaer teunav siqnya ni myaqmyaq nar Miqyaer dawqpae maqtaq mirnae, tiqdeuq nav nar khoerdeuq nae daefcaw-ir cawv ni jawr nga dov-a. Teumirnae Miqyaer bae nar dawqpae yataq maqsiq nga aqdui ha Kalizaq lawr yawqha navluf. Tiqpov nar aqdui ha khawf maqzanr nar aer ma, aqdui ha maqzanr nar Miqyaer siqnya ma laer taef, Miqyaer siqnya ma laer aerkhawf Miqyaer dawqkawq ngaer-awr maqngeur nar khawf jarjir maqjiv ngae, cawq maqcawq ngae, Miqyaer dawqkawq heu ngaer byov ngae aer ma haeq lawr. Miqyaer dawqkawq naeq-aer janrtsaq paq-aer gar nae maqjanrtsaq ni, yawkawr kawr ma-aer nuima cawqpu lar ngae, Miqyaer dawqkawq zaf laer byov jir mae. Aqgar jir byov jir maqsiq arlawq. Nar teumirnae aqdui ha yazanr aer khoer nar teugar mae, nuima paerlar nar yazanr maqmr laeq ni lawr yanr arlawq. Teumirnae Miqyaer nae nanr nae cawqcawq tmq-aq luf ngar dov-awr. Khar lof mae. Smq kawv tiqkawv, yaqkhaer yaq-euq jeq jav-eu mirnae, yaqkhaer yaq-eu jeq jav mirnae nae nga tiqjawr, ngar bae iqshiqbav ardov arnyaf yangaeq cawq lawr lawr. Tiqpov tiqnav aqdui ha-euq pu bae jawr-eu, aqdui ha-euq aqmuiq lawr maqngeur nar khawf ni, aqduimaf pu bae jawr-eu aqyuif aqnyir aqcawq lor laer-awr, tiqpov tiqnav aqdui ha khoerngae beu, arcir ceuv daefduir mae dov-awr, tsawrjeuq jae taqnav lawkeuv beuq leu maqdawr par jeq lawkeuv beuq lawdawr nae arnar tsawrmawq deuq nar jae yufkav ngae jae-or aqyawfmaf bae lorkov nar maqgeuf nya beu aqyawfmaf nar nuima kharngeur jeq ghae mirnae-awr. Teumirnae haeq heulof ghae ngae yaqkhaer yaq teugar teu, teugar teu yaqkhaer yaq teugar teu tsawrmawq tsawrkhav nae yaqkhaer yaq ngeur law nar aqjox baq nga, naef saqdaq heu mrcaw lawr. Teumirnae aqdui ha Aqdui ha khawfni yaqpar tiqjeq nar lawr, tsawrmawq tsawrkhav deuq yaqhaer maeqbi ghaq ni, yawjeq majeq daefdi lawr daefdi, daefdi ya pyeuf nya nga nae. Aerdawq gaq le arlawq nar, yaqkhaer yaq jeq khoer yadeuv caev nga nae arlawq nar, lawr-or bi teq nga lawr, lawr-or ya bi teq nar, teumirnae yaqkhaer yaq-eu jeq jav-eu mirnae, aqdui ha saqdaq mae maqghaqler-eu garma tiqkanr nga arlawq. Nar aqsur nyir lan aer lof-aer yaqkhaer yaq-eu khoer nar, aqdui ha nae janr-euq jeq hawr-eu irbaq arlawq, aqdui ha aqpiq aqbawr deuq nae janr-euq nae aqcawq nae yaqkhaer yaq-euq jeq khawf arlawq, aqdui ha bae oekeuv nya. Khoerdeuq khawf lawr, dovcaev jeq maqjav nar dov, dovcaev jeq maqjav nar, ircaf-eu beu, aqjox ircaf nya lawnmr siqsaq nae, aqdui ha yawjeq majeq ngaq-eu zaq maeqhu paw lawr, siqsaq keuq beu, keuq beu, saqlar mirpyawq dovle ngae durler mae lawr, hmqmya jeq keuq beu arlawq, siqsaq taef maqngeur hmqmya jeq keuq-a. Nar teumirnae tov ircaf nya nga. Saqlar paw khawf tov bifcav nga. Teumirnae yaqkhaer yaq-eu jeq nar, irbaq khoerngae ba ngar jaeq, tsawrmawq khoerngae ba ngar jaeq, taq-iq lof-aer dur nar lawr. Yawjeq majeq aqsur aerkeuv ma lawr. Janrlaeq nar khoer baq, oeqpaq aqma zir keuvni yaqkhaer yaq-eu deuq nar, aqyawf aqda ma ha janr-eu baqda mae, khoerghaq janr-eu baqda mae lawr. Khoer baq nawq-euq zaqzir keuvni irbaq keuvni bi shaq ma laer lawr, kharngeur jeq tov yaq mir lawr, yaqkhaer yaq-eu jeq jav mirnae khawf, naeq saqdaq mae lawr, urpaw nae tiqjeq pyeuf nga. Teumirnae arlawq, aqduimaf ni ya dzawgeuf jeq pyeuf nga kharnya taqba, aqcawq-eu yaq tov can ngae lawr. Yaqkhaer maqya yaq, aqcawq bae yaqkhaer maqya yaq. Aqjox lof-aer saqlaq lof-aer mae nae, yawqha bae jawrdur nar cawba uirseuq yaseuq naeq-a laer lawr. Maqawf-a maqawf-a arlawq, maqawf-a. Yawduir shaq mr nya, yawduir shaq nya lawr. Aerkhawf, yaqkhaer yaq-eu teu, aqdui ha Kalizaq maqmr khawf-a, mr paq maqghae-a. Nar, yirbof yawoer laer bae noeqmawr nya, yaqkhaer yaq-ir nar lawr, yaqkhaer yaq khoer hmq aqdui ha aqcawq maqpyeuf nar aqdirma pyeuf-a lawr. Nar teumirnae yaqkhaer yaq-eu dawq teu baoq pyeuf-a, baoq anr-a lawr. Nar oeq nar, daefzir lafkhoer lawr iqbax jav-eu mirnae lawr, daefjeq daefkawv pyeuf-ir taq-euq iqbax-aq, naef huiq-ir-eu jawrduq jawrzar pyeuf-eu mae. Kalizaq iqbax ngaeq-aer mr nar, naef-eu baoq ngaeq-aer huiqlar-eu mae. Nar teumirnae, aqdui ha Kalizaq pyeuf lawr khawf, coq-ir-eu laeq-ir-eu, khoer aqjeq mirnae nga-ir nar, naef saqdaq-anr bae cu huiq-eu, naef saqdaq bae jar bifnaeq-euq mirnae, aqyawf-euq jar geujeq nga-ir nar, iqbax mr-eu, iqbax mr-ir ngae, aqdui ha iqbax mr-ir ngae, aqyawf bae shaqjir bifnaeq gharduq nga. Aqyawf bae bidzaq-eu, bihuiqlar-eu, aqyawf bidzaq-eu laer hawqkuv naeq gharduq nga. Aqsur yaer geu ma. Aqgeu jeq-anr bae noeqmawr lar nga-ir nar, buqsav, buqsav teu, aqdui ha-eu yawjawf teu-aq, aqyawf-euq gharduq-aq, yawmuiq beu, aqyawf-euq jawrduq khoer, yawdoer-aer muiq-eu dzaqduq, arlawq dzaqdzaq dawrdawr myav jav-eu yawdoer muiq-eu jawrduq pyeuf-a. Aqdui ha yawjawf-aer ma. Nar teumirnae, aqdui ha iqbax teu, saqdaq-eu gharduq-aq, yawsawq yawmuiq, aqyawf bae TV yawrnaeq taq gharduq, aqyawf yuqyar yawnmr nmr laer yawrnaeq taq gharduq beu, ngaeq-aer iqbax mr huiq nar ngaeq-aer, arlawq yawmuiq muiq-aer lo heu yawrnaeq irkanr tsov par naeq laer dur nga lawr. Nar teumirnae, aqdui ha Kalizaq pyeuf khawf, arlawq ghawqmya pov, arlawq mrlaeq lar mae, arlawq mrlaeq-awr pov lar mae. Aerkhawf, aqjox janr nae, arlawq maeqhu paw, arlawq maqya laeq pov taef maqngeur, arlawq iqbax sarpaeq, Miqyaer iqbax sarpaeq, arlawq nar ghaqler-eu garma yapov nga lawr. Tiqkawv nav nar or, myavkov aryaq miryuq-a. Tiqkawv nav, tiqkawv nav le, arlawq nar teumirnae, ghaqler-eu tsawrhaq nar maqghaqler-eu ghaq bae yaeqbawr maqya aer-a de, arlawq. Aqjeq mirnae nga nar, deuv deuv garkawv deuv maqdur laer-a de, arlawq guirdeuv deuv tiq ghaq maqtir ghaq maqdur laer-a. Nawq nae ghaqler-eu jeq ardov maqghaqler-eu, ardov nae ghaqler-eu jeq nawr maqghaqler laer khawf jav. Nar teumirnae, nawq nae ghaqler-eu jeq-anr bae-aq, ardov maqghaqler jeq bae ghaq ya bif-a. Ardov ghaqler ni lawr, nawq laer ghaqler nya ni lawr. Nar teumirnae tiq ghaq tirghaq cawqtaf-aer khoer, tiq tirghaq ghaq pif-aer khoer teugar mirnae mae. Tiqghaq maqbyan mirnae lawr, maqbyan, nawr maqbyan, ngar maqbyan. Aerkhawf nawr byan jeq, ngar maqbyan jeq saef lawr, tiq ghaq tirghaq saef, saef byan. Tiq ghaq tirghaq maqdur ler beu, maqdur ler mirnae, nawq nae maqjav-eu jeq, nawq nae maqjav-eu tiq hmq byov ir-eu jeq khoer ngar jav nar ngar dov ur nae, ngaq nae byov ir-eu jeq nawr jav nar ngaq bae dov ur nae. Tov laer lavbyan, nar teumirnae, cawqcawq taf-eu teu hmq teu tiq hmq muiq mae, arlawq nar, mr-ir bar nar cawqcawq taf nya mirnae lawr. Ghawqmya jeq nuima suqsaq laer, ghawqmya jeq maq lavsav mirnae, ghawqmya jeq te-a. Aerkhawf cawq taf nya lar nar yawmuiq mae. Aerkhawf nar-eu jeq ghawqjav mae de. Ngaeq-aer cawq taf nar lawr. Tsawrhaq ghawqmya ghaq mirnae lawr. Tsawrhaq nar nuinoeq maqdur ler mirnae lawr. Tiq ghaq nuima tiq ghaq maqdur ler-a. Tiq ghaq nuima maqdur ler, ghovshaw dur ler mirnae, cawq yawcawq taf-ir ngae, nuima nar lar. Nar teugar bae maqghaqler nar tiq ghaq taef jawr-ir-a. Tiq ghaq taef jawr mawf-a. Tiq ghaq taef jawr nar tiq ghaq nuima maqya nar beu. Tiq ghaq nuima maqya nar beu. Aerkhawf tiq ghaq taef jawr nar tiq-eu jeq nar, nuinoeq kharngeur jeq noeq lar. Nuinoeq kharngeur jeq noeq lar nar Miqyaer nae maeqmawf-eu jeq ghawqmya khawf ghawqmya jeq teq. Tov laer nar, Miqyaer-aq tsawrhaqzaq bae cawq bi cawq taf mawf-eu, tiq ghaq bae cawq bi cawq taf mawf-eu laer tov bae haq mirnae lawr. Cawqcawq-eu ni caqcaq ni bi jav ngar dov-a jir maqni-awr. Teumirnae cawq cawq mae. Ok, kov. Kov. Maqtsaq-eu nuinoeq hawr-eu janbanq janlaeq-eu nuinoeq naef saqdaq gharduq pyeuf-ir nya-eu mae. Ngamaf shiqshaq lafkhoer daefluf-eu khawf, shiqshaq-anr taf-eu guirdeuv luf-eu maqngeur. Ngamaf-euq guirdeuv keuka shiqshaq-anr taf-eu maqngeur. Zifdan ni jav-eu lanrluf-anr gheuka nya-eu Miqyaer-euq baoq anr-eu keuka ma. Yawqhar yawqha ciqgur-awr, Miqyaer-anr siqnya-eu tsawrganr lavtsoeq-eu yawgor yawqjeq navluf hawr-eu dawqpyaer pyaer-eu jeq-anr ngamaf pyavdzae luf-eu ma. Khoer uqtaf, nuinoeq dawqtawvluf paf-awr Kali-anr bi nar, paf-awr Kali-anr bi narhaq geuf-eu ma. Teu nar khoer nga lawr, mirtsaq-euq nuinoeq, mirtsaq-euq nuinoeq janbanq janlaeq taq-euq lawr. Naef saqdaq khaeq khar-eu jeq pyeuf-ir nya nga. Naef saqdaq nar khaeq-eu lawr, khoeq saef lar jawr mae lawr. Nar aqdui ha yagaq mae lawr, ghawqmya ghaq lawr, Kalizaq pyeuf khawf maqngeur khawf, Kalizaq maqngeur lawr khawf, yawqhar yawqha lavsaef-eu lafmur lawr. Nar yawqhar yawqha kharngeur jeq noeq mirnae yawqhar yawqha lavsaef-eu teu lawr. Aqjeq mirnae nga aernar, ghawqmya pov, ghawqmya pov janbanq janlaeq taq-eu, tsawrhaq-euq nuinoeq janbanq janlaeq taq-eu. Khoerngae ba ardov janbanq janlaeq taq-eu tiqjeq jav nar, sarkir yarkhaq nar, ardov yaerbof jawrlar baebae ngae lawr. Ardov nar yawqhar yawqha daefzir bae nuinyir nyir nae mae. Aqjeq mirnae tov-aer nga aernar, yawqhar yawqha khoerngae ba aqcawq nae tov-aer jawr jawr lef mae lawr. Aqcawq jeq maeq nga aernar, huiqlar nar, pyur yajav de, smrmuiq yawmuiq-a lawr. Yajawr gor-a de lawr. Jawrgor taef maqngeur, tsawrmyanr yadov-a lawr. Nar teudeuq nar, mirtsaq-euq lafkhoer garnae aqyawf ha taqhuiq jeq jeq-eu nga. Teu ngaeq-aer myaq nar, ngaeq-aer arpoeq baw nga, ngaeq-aer muiq nga laer nar teu hmq aqyaer maqhuiq-a laf aernar maqngeur-a. Aerkhawf, teu hmq taef-aer jeq dawqpae taq-ir nar, maqjav-eu tsawrhaq-anr bae khawmawr-ir ngae aer ma. Arpoeq maqbaw nga teu laer khawf-ir-a. Khawf nar, teu nar Miqyaer dawqkhawq nae maqtsaq tiqpawf-iq. Miqyaer dawqkhawq nar tsawrhaqzaq nar, Miqyaer aqyawf-euq saevdzeuf-anr durni baenaeq laf mirnae tsawrhaqzaq yawqghaq navluf arpoeq baw-a. Tiqkawv dirni Miqyaer khawkhaeq-aq, tov-aer Miqyaer khawkhaeq-aq, aqgeu ghaq maqkhaq, Miqyaer khawkhaeq-aq tiqdui Miqyaer gaqdui taq, yawqghaq navluf bae Miqyaer gaqdui taq. Aqdui-aq ciq gar-ir nga Miqyaer gaq ma laf-aer-awr. Miqyaer nar tsawrhaqzaq gaq-eu khoer dui taq, yawqghaq navluf iqbax mr khawf gaqdui taq. Dui taq-aer khoer nar maeqhu paw maqpar ircaf nga nya nga. Miqyaer mirtsaq gaqdui dui mir-aer taq lawr. Gaqdui dui-aer teudawq dui-euq khoer nar dui dzeur-euq. Maqdui ngaq aernar ircaf nya nga lawr. Maeqhu par irdav nya nga lawr. Aerkhawf Miqyaer-aq gaqdui dzeur-eu aer mirnae, yawqghaq navluf gaqdui dzeur-eu aer mirnae, yawqghaq navluf dui dzeur-aq. Nawr iqbax mr khawf toer dui luf-aq Miqyaer le. Miqyaer gaqjeq maqtser-a. Aerkhawf tsawrhaqzaq nar iqbax taq mirnae, yawqha yawqha iqbax taq mirnae, yawqha yawqha nar iqbax nae bi lavcoeq nga, iqbax nae bi lavcoeq taq nga lawr. Nar teumirnae noeqnyir noeqnyir-aer hawr-eu Miqyaer bae byaerdzae-a. Aerkhawf maeqma dui-aq Miqyaer-aq gaq khoer maqtser-a. Tsawrhaqzaq laer maqdov-a. Tsawrhaqzaq nar aqdui ha gaq yawdui baw taef maqngeur, gaq-eu caer-a siq. Yawjeq majeq aqdui ha zaq hawmya ghaq jawr ngar nae, tsawrjeq ngaeq-aer cuiv jeq-eu ghaq nar ngaeq-aer cuiv gaq-eu yawsaq mya lawr. Ngaeq-aer yawmuiq ghaq nar, ngaeq-aer jawrnya ghaq nar, ngaeq-aer aerdawq gaqler ghaq nar ngaeq-aer gaq, gaqdur mya lawr. Aqdui ha tsawrhaqzaq teu tserpav siq gaq-eu dui lawr. Nar teu hmq aqjeq mawrlar nga aernar, yawmuiq nar gaq, maqmuiq nar maqgaq mawrlar. Aerkhawf Miqyaer dov maqnga. Miqyaer yawqghaq navluf gaqdui taq, teudawq bae ghaq yalar ler mae ardov lawr. Yawqghaq navluf bae gaqdui taq dui nar maqpar ircaf nya. Nar, gaqdui taq-aer khoer nar nawr iqbax mr khawf, aerkhawf nawr iqbax bimr laer maqngeur, aqdui ha iqbax bimr laer maqngeur, aerkhawf aernoeq laer ma lawr, aqdui ha iqbax mr mir ngae, mrlaeq ngae, Miqyaer gaq-eu jeq maqtsoeq-a. Tsawrhaqzaq nar maqdov-a. Tsawrhaqzaq khawkhaeq nae maqya haw-a. Aqdui ha nar tsawrhaqzaq-euq khawkhaeq taef haw mae lawr. Aqdui ha ngaeq-aer Miqyaer dawqkawq maqsiq nya ngar jaeq, ngaeq-aer mirtsaqzaq nae maeq-eu jeq-anr bae taef sharnoeq caw mir-a de. Aqyawf ha nar, khoerngae ba nar, lawr, tiqdeuq toer toer laer tmq noeqmawr nya aqma zaq pyeuf-eu lawr. Aqdui ha khawf aer ma. Nawr maqmuiq nga maqpar gaq ma. Aer dawqdawq maqmuiq-a de. Aqjeq mirnae nga aernar, aqyawf ha bae jeq maeqnaeq nga aernar, nawr yawmuiq ngae ngar gaq-iq, nawr maqmuiq ngae ngar maqgaq. Nar teu, heu Miqyaer-euq nuinoeq bae keuvni geukeuv-a, Miqyaer ngaq bae tov ler noeq nya nga laer lawr. Nar teu mirnae ghae nya nar zaq bae, zaqdeuq-anr khawf aqdui ha paq-aer maqjawr lawr nar, nawr maqmuiq nga maqpar gaq ma. Laer tov maqngaeq-a. Nawr maqmuiq khawf gaq ma. Aerkhawf nawr maqmuiq jeq maqhageuf coer nya. Laer ya aer nga lawr. Gaq nawr ghae gaq mae. Nar teu mirnae maqgaq laer bae nar yawqha nuinyir nae yawkawr-aer ba caev byov. Nar aqdui ha aqkaqzaq deuq nar tov ler ghae-a siq myaqmyaq heu, lawr, yawqha zaq ngae nae khawf noeqkeuv ngae aer ma. Maqpar gaq ma laer aer-eu deuq, lawr, aqyawf ha bae tov ler dzerdzaq maeqnaeq nga. Nawr yawmuiq ngae ngar gaq ma, nawr maqmuiq ngae ngar maqgaq. Nar teu maqtsaq, lawr, Miqyaer-euq nuinoeq nae maqtsaq, lawr. Dzeurlaf jeq-anr yabi dzer mae, dzeurlaf jeq-anr maqpar lavpar nya mae. Aerkhawf maeqhu paw-aq lavpar nya, maeqhu paw mrdav laer ghae jeq-anr ngaeqpar nya. Nawr yawlaeq khawf, ngaq nuima pae mir-a, ngaq nuima baw mir-a. Aerkhawf gaq ma, yagaq mae. Aerkhawf lawr yabi par nga lawr. Tmq yawkhav jawrgeuf ma. Aerkhawf tov laer zaq-anr bae ngaeqnaeq-eu tov laer lawr. Tov laer ngar ni nymq-mr taef, haeq ardov ngaeq-eu taef nymq-mr taef noeqdawr nya dov ngar ni. Tov hmq maqmuiq-a. Iqmae pov nuima paer nar beu tiqjeq maqnoeq mae nae-awr, nuima paer baqda mirnae nuima paer jeq nae daeqkaq nae, nawr heulof lof-aer nga lawr. Yaq bae sharhur sheuqgaq par-aer jeq lawr. Maqpar gaq ma, myaqmyaq nae tmq taef dawr mya. Yawmuiq dawr nar maqshir-aq, myaqmyaq nae-aq daeq pawdzer taef-awr, pawdzer taef dawr-a. Maeqhu paw nar ya ymq mya teugar tmq. Nar aqdui ha-euq tov laer bimaeq lef beu. Aqyawf aqcawq ha ngaeq khoernar, aqdui ha aqyawf ha bae bi mr tsaq ni. Tov laer ngaeq naeq nar aqyawf ha bae bi mr tsaq ni lawr, maqpar janr ma laer bi aer lawr. Tov bi ngaeq-eu gharduq nga laf. Aerkhawf tmq nar, yawmuiq maqir sharnoeq nar aqyawf ha bae maeqnaeq-eu, maeqnaeq-eu jeq pyeuf-a. Nar, Miqyaer dawqkhawq maqsiq nya nar, aqyawf ha janrlaeq ngae nuinyir nyir-ir-a. Maqpar gaq mae laer lawr, maqpar hageuf nga laer nar, teumirnae Miqyaer nae khawf tov laer noeq-ir-a lawr. Ardov bae bae ngae tov laer noeq le Miqyaer nae lawr. Arhawr arciv civ mr laeq khawf, or, Miqyaer ngaq bae maqpar gaq mae. Miqyaer ngaq bae bi jeq maeq teu-a laer. Teu hmq teudeuq maeqlaf, teudeuq maeqlaf mirnae, tov laer maeqlaf mirnae, teu arciv aqdui ha arciv ya lavsav dav. Maeqhu paw arcaf ma, lawr, maeqhu paw nar, aqgeujeq garkawv nga aernar, naef sanqpaq khaeq-awr khavgar daqluf-eu tsawrhaq, lawr, teu hmq nar, yaerbof Jarlif ardeuv khawf yurle nga, lawr, nar arciv yawmuiq-a, lawr, aqdui ha maeqhu paw arcaf ma, lawr. Yeqsur-anr lawq-anr nae irkaq-euq naeq-aer, lawr, naef yawjawf ur-eu tsawrhaq tiq ghaq lmqbymr-anr nae dovle-awr, aqyawf-anr mawrle-euq mae. Tsawrhaq khoerghaq lmqbymr-anr taef-aer jawr-eu mae. Tsawrhaq tiq ghaq-iq aqyawf-anr maqpaf tawf nya. Smrcav nae paf khawf, maqpaf tawf taq nya. Aqcawq ghawqmya pov aqyawf-anr kuirtawv tawv-awr, lawr, kuirtawv nar aqkuir bae tawv heu la, kuirtawv tawv-awr, lawr, smrcav paf-euq khawf, aqyawf smrcav khoer-anr gheu caev-awr, aqyawf-euq aqkuir-anr tawv taq-euq kuirtawv-anr khawf teuv caev-euq mae. Tsawrhaq tiq ghaq-iq aqyawf-anr maq lavyan nya, lawr, teugar bae tiq naeq ma, lawr, mawrlar khoernar tsawrhaq teughaq nar, tsawrhaq ปกติ laer maqdur nga. Teughaq nar, baoq anr nga, ghaq yawkhav anr nga laer mawrlar nga lawr tsawrhaq. Smrcav paf-eu khawf teuv caev, kuirtawv paf-eu khawf teuv caev, tsawrhaq pyeuf lawr nar Maqjanr nya. Nar nymr khawf ghawqmya gar mawrlar. Tov-aer ghae-eu baoq anr nga laer aer-eu mya jeq janr nya-eu. Miqbeuv beuv nae maqtav-ir, miqbeuv beuv khawf maqbeuv saef nya-eu dawqtov tawrkhar ngar jeq janr arlawq nar, ghawqmya jeq jav nga. Nar mawrlar-eu teugar tiqghaq teu nar teughaq nar, or, ghaq arnavni anr maqsiq nga. Nar, lmqbymr taef jawr-eu sarnaeq siq, lmqbymr taef jawr-eu, guvlar paq-aer, ghawqshaq gaqlar paq-aer arlawq, yawtaeq taef jawr-eu. Nar ghawqmya jeq mawrlar. Keqmeq hawbaw arcav ma. Aqyawf uqcif nanganr maqaer ni, arlawq, yawqjawr navluf lmqbymr hawr-eu gawqjawq-anr gurgur-aer can-eu uqtaf, khaqlo nae yawqhar yawqha yaeq-eu mae. Or, ghawqshaq gaqlar paq-aer, yawqhar yawqhar nar nae khaeq naeq nga. Shir khawf maqshir ja. Khaqlo nae yawqhar yawqha yaeq-eu. Mirshaer nae yaeq-aer nmr gaq-eu siq, khaqlo nae yaeq-aer nymr pov-aer daef gaq-eu siq deuq-a. Siq yoer-aer nar-aer saq-ir nga lawq. Tsawrhaq khoerghaq arlawq, maqganr, tsawrhaq khoerghaq garmanr kaq gar nae Yeqsur-anr yamawr caevghae-awr aqyawf-euq uqduq, aqyawf-anr uqduq tanq-euq mae. Khoerghaq tersar yawkhav-aer gur-eu, huiqdzaeq-eu manrdzaeq-eu Miqyaer-euq zaqyo Yeqsur-or, nawr ngaq-anr iqbax, nawr ngaq-anr aqjox-aer tafle. Ngaq-anr taqkhaeq naeqlaf laer ngar Miqyaer-anr ghoe-awr nawq-anr shar ma. Nae saqdaq khawf Miqyaer ghoe-awr nawq shar ma laer bar sar nya nga siq. Arlawq, aqjeq sar peuq-a laer. Aqjeq mirnae khoerlof-aer aer-eu la laer aernar, Yeqsur aqyawf-anr, arlawq, dawqkhav heulof-aer bif-eu mae. Naef yawjawf-or, aqyawf-euq lafkhoer nae dovle-awq. Yeqsur aqyawf-anr narhaq-eu, Nawq-euq tsawrmyanr aqjox-aer kur le. Khoerngae, aqyawf aer-eu, Ngamaf zawr myaq-eu mirnae, ngaq-euq tsawrmyanr-aq, Guirmaf laer kur ma. Tsawrhaq tiq ghaq-iq naef saqdaq-anr jawrduq bif-awr, naef jawrduq za-euq nar, tsawrhaq khoerghaq-euq daefzir lafkhoer khaeq-awr khav-eu ghawqmya jeq bi keuvle nya mae, arlawq. Sharnoeq ghawqmya jeq, arlawq, garkawv tawkawv yaw ghawqmya pov geu nar, ghawqmya jeq sharnoeq lar nya. Ghawqmya jeq nar, ardov nar naeq-aer guv tsawrhaq mirnae, garkawv tawkawv nae tiqkawv ardov naeq-aer bae bi ghaqler-eu, naeq-aer bae bi guv ni, arlawq. Mawrlar tiqjeq khoernar, tsawrhaq teughaq Sanqpaq Yeqsur mawr ngae, aqyawf Sanqpaq Yeqsur maqmawr haw-eu beu, tsawrhaq teughaq de, aqcawq meuq-eu jawr beu Sanqpaq Yeqsur aqyawf gar yawq nae lar-euq, irbaq tiq meuq-anr Gaqliqliq meuq-anr ircaev irbaq lawqjir-awr nae, yawqgar yawq-ir nae guiqlanq dawqmaeq ir laer ir-eu beu nar, tsawrhaq teughaq mawr nya hae lawr. Siqnya-eu beu Sanqpaq Yeqsur Miqyaer-euq ya zo nga laer siqnya-eu beu. Lafkhoer aqyawf-euq lafkhoer anr-eu naeq khoerdeuq siqnya-eu beu. Nar teumirnae, aqyawf Sanqpaq Yeqsur mawr nya-a tanqsar-eu beu tav laer uqduq tanq-eu beu. Nar teumirnae aqdui ha naeq guv-eu khoer ngar, ardov khoer naeq guv ngae lawr. Teu Sanqpaq Yeqsur bae garkawv teu yagaq nya or laer, Sanqpaq Yeqsur aqdui ha lafkhoer jawr-eu beu. Naef saqdaq aqdui ha yamawr ngae, aqyawf yaguv-a. Aqdui ha guv maqngeur. Naef saqdaq khawf guv, aqdui ha khawf par guv jer. Sanqpaq Yeqsur jawr ngae nae lawr, aqyawf khawf caev, aqdui ha khawf caev. Arhu bala, Jarlif maqdzaq kawr nae, aqler gaq-aer dawq. Aqma deuq hawr-eu zaqguq dawq laer, aqler, naef saqdaq heugar heu lawr. Aqdui ha naef saqdaq bae maqguv ngeur laf nar, naef saqdaq aqdui ha bae guv nae caev mae-a le. Teu Sanqpaq Yeqsur bae, Sanqpaq Yeqsur hawmawr mirnae, Sanqpaq Yeqsur aerkhawf ni khoerngae kar nar yawqha Sanqpaq Yeqsur-aer maqner-a. Aqdui dirma nar aqdui ha nuima khaqloq-a laer teugar teu-a. Aerkhawf ni myaqmyaq ni nar beu aqdui ha nymr jan zif lar-eu nar beu Sanqpaq Yeqsur ya jan-a nae. Tawrmaer khoer ngae ba pyeuf lof nar Sanqpaq Yeqsur maqjawr lof nar maqguv nga yawf. Naef saqdaq maqguv nga. Naef saqdaq nar maqguv nga. Dur-a nae mur nawr aqyawf jeq myaqmyaq tawv taf nga-aer guv guv-aer. Nar teumirnae Sanqpaq Yeqsur arlawq, Sanqpaq Yeqsur aqdui ha lafkhoer jawr ngae, naef saqdaq mawrlar ngae-aq naef saqdaq guv-ir mae. Nawr taq caev. Or, gaqnyir kuv-ir ghae nar, or, khoergar naeq jawr, khoergar naeq jawr laer guv guv-aer garma-awq maqcan peuq, khoergar maqir peuq. Teumirnae saqdaq jawr lof nar mawrmar dir aqyawf naeq pyeuf jawr lof nar aqyawf caev mae khoer-aq. Sanqpaq Yeqsur aqdui ha lafkhoer jawr beu. Nar teumirnae, khoerngae ma ghawqmya jeq arlawq, ja nar jeq yawmuiq-a arlawq, ghawqmya jeq naeq-aer bae ghaqler khoer lawr. Nar teu tiqjeq par-aer nae mawf mya. Aqdui ha taq-eu naq-anr teu de, taq-eu TV teu lawr, myaqmyaq naeq-eu garkawv daef dovlar. Khoer khawf ngeur nar, uqcif paw ช่อง 7 ช่อง 3 laer nya mae lawr. Teudeuq khawf myaqmyaq ni naeq-eu garkawv daef. Nar teu hmq aqjeq aerkeuv nga aernar, teudeuq zaqdeuq bae bi haw maeq-aer, tsawrmawq deuq haw nae zaqdeuq ya haw ngae maeq-aer, teudeuq mae. Zaq-euq nuima bae lafguv-eu nuiq ler-eu arhu ngaq ha bae tawr bi haw bi haw bi guv naeq-a. Teu hmq yawlaeq-a le teu. Taiq mirkhanq teu, taiq mirkhanq teu, teudeuq daefdov-a naq. Teugar parbar paw ni, teugar tavciq ler teugar nar, teugar teu taiq paw dov mae. Taiq teudeuq nae haw mir-a lawr. Aer teumirnae teudeuq ngaeq-aer haw-eu teu sharnoeq lawr. Miqyaer-euq dawqkhawq teu-aq teu nar maqya narhaq beu zaq mirnae lawr. Aerkhawf โรงเรียน sanqbof jawr-ir-awr nae of lar nar jawqjeq navluf lavluiv jir nar uqcif baw naq-anr haw beu, TV haw beu, aqdui ha nae jawr haw beu. Sharnoeq-a, tiqnan lafkhoer-a Miqyaer dawqkhawq teu nar maqya gaq. Aerkhawf teu hmq ya haw mirnae, myaqmyaq teu teu hmq ya haw baqda mirnae sharnoeq cawq-a. Naef garkawv le. Maqjawr khawf, jawr ngar dur beu. Dawqjmq dawqtaef bae cankaq-eu khawf naq-anr haw ngae aqkuir nyaef lar beu. Naq-anr haw ngae aqkuir nyaef lar mirnae haeq lawr, aqdui ha dawqjmq dawqtaef bae can-iq ngae tiqjawr. Or, haw ngae nga jeq. Dawqjmq dawqtaef teu smr teu toer maqghae beu. Irbaq teu paw jav. Yaerdawq khawf nymr-eu dawqjmq dawqtaef. Nar aqcuiv yawkaq. Nar yawgor-aq. Or laer kharcan ngae yawtof navluf kharcan ngae zanr laer mae ardov ngae uqcif baw ba hawr nar ir-eu lawr. Khoer hmq noeqmawr taq-euq mirnae lawr, naq-aer hmq noeqmawr taq mirnae, ircuf muiq nga jeq taef-aer. Or, ircuf muiq nar aqkuir khawr mae. Teu taef janr ma. Nyaeflar maqjeq, nyaeflar maqjeq lawr. Yawjeq maqjeq aqkuir teu teu nar nyaeflar laer ghae nar khawf bi bae ma lar. Nar teumirnae, or, ghawqmya jeq bi noeq, noeqkaf noeq shir nae ghawqmya jeq bi noeq guv taq. Nar maqaer-awq-a, yufyar. Yufyar teu dawqov-aer lawkhaq jav mae lawr. Aqdui ha ngar jeq nyiq tiv mirnae nyiq ghaq yuf mae lawr. Nar dawqov ov shaq yuf nar dawqov ov myawq gar ir ngae lawr. Ov myawq gar ir ngae lawqmur-a naq nga. Ov myawq gar ir ngae yurlaf ir nar, naef aqlaf lawqmur nyaeflar-eu beu maqngeur lawr nar toer haw-iq ngae. Nar toer hmq hawmawr-eu baqda mirnae awr nar gur maqsiq. Guv jeq bi anr lar nae garkar nar tiqpov nav maqov peuq. Ni sawq ov ma laer lawr. Gur-a mirnae. Aerkhawf ardov nar Miqyaer-euq dawqkawq tov laer yagaq ngae teu garkawv lawqmur ya narhaq ngae tiqjawr. Noeq, arlawr lawr-aer, noeq, teu nar maqpar noeq guv ni Miqyaer bae noeqtmq lar-iq. Nar tiqpov nav jav mae, gaqkaq ngae lawr. Gaqkaq ngae aqgeu jir janr nga-aer nar Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr mawf nae lawr. Marmar dir naeq-aer yamawr nae ghae shir khawf, nawq tsawrmyanr nae shir ma laer lawr. Puiv laer irkar maqde. Ur myawq gaqkaq ngae lawr. Irkar nae garmawf-awr nae yawmuiq muiq-aer khawr haw-ir siq yaerdov ngae. Jawr-eu tiqjeq maqjav. Aqjeq laer geuf nga-aer nar, nawr teugar bae guv lawr khawf Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr mawf-eu ghoer nae mr law nar, shir nar khawf khanqsaer mae khoer-aq. Marmar dir yamawr nar lawr. Aerkhawf, maeqmyaq Sanqpaq Yeqsur ghoer nar, shirgar gar maqbi keuv Miqyaer cawba naeq-a. Ngar ni ardov taef mr ngar ni jav ma dov. Tiqpov tiqnav gar yawqha Sanqpaq Yeqsur janr nae Miqyaer jan ma laer khawf ni tiqpov nav maqguv lar laer maqngeur nya dov nga ni. Tiqpov tiqnav maqnoeq gar tiqpov tiqnav naqliq 12 teugar bae aqdui ghaq ni irshuir shuir-a jeq jeq mr baw laer-awq. Miqdzaq bi taeq zir tsawrhaq ni taq maqjawr laer-awq. Arnar nuinoeq lafkhoer arngeur jeq tiqpov tiqnav beu naq-anr mr aqduimaf maqyaef maer yaer haw ngae laer maqngeur nar jarlaf ngae aqduimaf nae hawdzeur jav jav minae-awq. Tiqpov tiqnav aqpa, aqpa carsaq-anr ba tavtav saq mq lawr, kaqtsov tiq mawr gawr taq mirnae-awq. Heukawr hawdav nar, tiqpov tiqnav pyur deuq janr bisiq-aer noeq-a. Aerkhawf ni ardov naeq-aer lof-aer Yeqsur tsawrmyanr ghoer-aer tov can naeq ma. Aerkhawf ni guv nga laer-aq, ngar khawf ni tiqjeq janr nar ardov naeq-aer lawr, naef saqdaq yawjeq majeq ardov naeq-aer lawr parbi mawrlar khawf ni tiqjeq maqjanr nya-aer lawr. Sanqpaq Yeqsur aqduimaf nae jawr mirnae lawr, tmr bae noeqtmq nae tov can naeq ma. Tov janr nar ghaqler mae ardov khawf noeq-awr ma. Nar laftav haw ngae lawr ardov ngar jaq paw paw jawr mirnae lawr. Ngae ba, arnar ardov tov-aer aer lof-aer Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr mawf nae lawr. Haw-awr nae miqdzaq toeq. Toeq nae aqjeq mirnae nga aernar khoerpov ghaqler nar yawpov nar ghaqler-a. Nar khoergar tov laer janr janr-aer lawr. Tov laer janr nar ghaqler-iq. Nar tiqpov nav nawr aer lof-aer noeqlar mae laf nar noeqlar mae. Noeqlar lawr khawf guv lawr khawf janr-a. Taqpyaeq, par pyaeq nar khoerngae pov pyaeq nar par guv dzae lar. Jeq maqjeq ghawqmya pov lawr ov pan nar haeq laer dovlar maqsiq laer ghawqmya pov noeq nar, dovlar khawf dovlar-awq-a laer Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr mawf laer pan nae ir beu. Maqngeur nar mr maqpan peuq ni ni sawq beu ma laer dov nar. Nar khoer maqghaq laer. Teugar or-ir ma. Nar teugar lafkhoer bae arlawq aqsur aqdui ha nae ngaeqlaf-eu garkawv teukawv bae, tsawrhaq tiq ghaq naef saqdaq nae bi urler-eu khoer arlawq bi khaeq bi khav khoer arlawq, aqjox aertaq nga nar tsawrhaq tiq ghaq naef saqdaq jawrduq arlawq bif-awr nae jawrduq za-euq nar, tsawrhaq khoerghaq daefzir lafkhoer khaeq-awr khav-eu ghawqmya jeq bi keuvle nya mae arlawq. Tiv, maqsar maqsar ghae-eu arlawq, maqsar maqsar ghae-eu arlawq, maqsar maqsar ghae-eu nar, ghawqmya jeq aer keuv nya nga lawr arlawq, maqsar maqsar nuima khawf maqsar arlawq. Nar nyiq nar khawf arlawq, ghaq ardzaeq khav-eu arlawq, teu hmq nar, ghaq ปกติ lof maqdur, aqdui ha Kalizaq teu ghawqmya pov yamawr lar de, dawrcoer aernar, ghawqmya pov yamawr lar aer khoer nar aqjox aer keuv nga aernar, nymr aqdui ha taiq meuq-anr Kalizaq teu 1 เปอร์เซ็นต์ taef khawf maqkeuv nga siq. Jaqmyawf toeq tif laer maqkeuv nga. Jaqmyawf toeq armyav laer teu nar maqnoeq taq nya. Toeq armyav maqsiq arlawq, bar sarpaeq ma teu hmq nar maqnoeq taq nya. Aerkhawf tif bae maqkeuv-a. Yawjeq majeq 100 เปอร์เซ็นต์ gar nae tif bae maqkeuv nga lawr. Jaqmyawf arlawq. Nar, teu mirnae aqjeq aer keuv nga aernar, aqdui ha Kalizaq pyeuflar-awq lawq. Nuisawr paeq paq janlar yawshuif deuq, aqyawf ha nae saqdaq bae jawrduq bif haw mirnae lawr. Teumirnae tiqpov nav aqdui ha Kalizaq khawf nuima yale hmq-a. Dzer bof lafkhoer khawf ghawqmya gar mawrlar beu, naef ur-eu tsawrhaq ghaqkhav-eu, naef ur-eu tsawrhaq teu laer yamawr lar mirnae lawr. Nar teumirnae nuisawr paeq paq aqdui ha Kalizaq pyeuf ngae, tov loer ghae ngae ya tanqpuq ngae yamawr ngae taqcawq gui. Jarlif lafkhoer anr taq. Nar aqdui ha taiq meuq-anr jae Kalizaq maqmyaq mirnae lawr. Nar Kalizaq pyeuflar duidui lar ghae nar, aqyawf ha nae saqdaq bae jawrduq bif haw mirnae lawr. Tov laer deuq khawf yamawr beu tiqpov nav. Nar teumirnae aqdui ha yamawr ngae, maqya zanqler nga. Yeqsur tsawrmyanr uqmov ghoe-aer nae ya taedov nya nga. Sanqpaq Yeqsur nae mr maeq laf-aer, zaqlanr deuq mr ir lof-aer aqdui ha ya mr nya nga. Tiqnan-aq nuisawr paeq paq maqaer nya beu. Nymr Kalizaq tif khawf maqkeuv lar siq lawr taiq meuq-a. 70 lar jeq jawr-eu, 70 lar jeq jawr-eu teu-aq, tif khawf maqkeuv-ir nar, arlar khawf maqkeuv jeq nga siq lawr. Kalizaq pyeuflar lawr, arsaer lafkhoer jawrluf deuq. Aqdui ha jeqhaq meuq-eu lafkhoer bae, jeqhaq lafkhoer jawr nga. Aerkhawf, taiq meuq nar, Kalizaq nar, jawr myaq jeq jeq nar, laftav coer-a, aqdui ha coer-a. Teumirnae aqdui ha aqgeu paw ir khawf Kalizaq mawr ghae dur taef nga lawr. Aerkhawf paw coer ir nar, aerkhawf jawr nga nar jawr, aerkhawf teu nar maqjawr. Nar teumirnae jawr maqmyaq, aqdui ha laftav coer jawr nar, Aqkaqzaq maqmyaq mawr nga lawr. 10 ghaq nae smr ghaq Kalizaq mae-a. Teu nga nar guiqlanq nga aer keuv, guiqlanq pyeuf nga laer lawr. Aqdui ha Aqkaqzaq mae. Aqkaqzaq nar maqjawr-a, aerkhawf nymr nar yawkhav mir-a. Nar smr nar khawf tersar arlawq, gaqlar-eu arlawq, tersar gaqlar, tersar gaqlar nar aqyawf ha tersar, nyir paq sarma lof lawr. Aqyawf ha nar tersar lmqmr gaqlar nga. Kharngeur tsawrhaq ngaeq-eu, kharngeur jeq ngaeq-eu khoer gaqlar. Nar oeq nar khawf tersar-anr arlawq, myavpyawq parlar-eu arlawq, tersar, tersar hawr myavpyawq parlar-eu, gur ngae arlawq, yaerganr mr ngae, khoerghaq-euq tersar laer maqdur, myavpyawq khawf arlawq aqyawf laer maqdur, myavpyawq aqyawf laer maqdur-aer khoer nar, ghawqzanr dzaeq-eu, guvlar paq-aer dzaeq-eu arlawq, lafmur. Nar ngaq nar khawf, khartir-awr tiqjeq paq bimr-eu arlawq, khartir-awr tiqjeq paq bimr-eu arlawq. Nar khof nar khawf, dovle-eu, tsovler taq-awr arlawq, guiqlanq maqshar nya-eu arlawq, tsovler taq-awr ghanr caw ni. Aqcawq laer mae dawq-aq, maqngeur maqngeur nar maqsiq daef-aer jeq aqsur aqmiq ngar maqpar naeq daef mae. Naef anr tsawrhaq-eu nar-awq, aqdui ha Miqyaer bae jan tsawrhaq bae maqhaw cawq paq jeq. Yawjeq majeq, ardov nawr beu ngaq bae tov haw nga nar-awq laer, laer jan jeq. Aqjeq mirnae aqdui ha mawrdo lafkhoer yawshaef-eu anr mirnae tov lof-aer mae. Nar maeqhu paw nar khawf arlawq, maqyuf khar ler-eu arlawq, teu hmq nar khawf, naef saqdaq tiqjeq nae bi, naef saqdaq nae aryamq bif-euq tsawrhaq, naef saqdaq khaeq-eu tiqjeq nga laer mawrlar de, maqyuf khar ler-eu. Nar teumirnae aqdui Kalizaq nar, noeqshaq-aer pov jav mae, noeqshaq mae. Aerkhawf, aerkhawf, noeqshaq nar khawf ya noeqshaq mae, aerkhawf aqgeujeq aer geuf nga nar, yufkav yamq mae yufkav-eu, arpov ya bi jav, aryamq yamq bi jav de. Noeqshaq ngae beur ngae noeqshaq nar ghaq mae laer lawr. Nar teu hmq ardov dzawgeuf ngae baqdanae, yufkav aryamq keuvlar nar, noeqshaq jeq deuq, nar nae yuf nar yuf, ghaq naq naq nar ghaq naq naq. Nar sanqpaq, ardanqbae ngae-aq, teu nar maqmr nya, aerkhawf guiqlanq shar-iq. Ardanqbae nar Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr uqmov laer, nuinoeq lafmur naq-awq laer, yufkav aryamq ma laer lawr. Nar nishawq tuvlar ngae hawr-eu noeqcav ma lawr. Ghawqmya pov teu-a le. Nar maqmr jawr taq nar, maqawf-a. Aerkhawf ardov nar mr jawr taq-iq tov nar, Ngardov ngar jeq ngaeq-aer marmar dir-aer le nar, ngaeq noeqshaq nar ngaeq yufkav mawf nya. Yufkav jeq mir yufkav mawf nga nar, tserlaf ngae ngar nae siqsar pyeuf ngae arlor, binoeq lafkhoer nar yawtaev noeqshaq nya ngar ni. Taqnaq daef ni daef nanr nae nargawr noeqshaq nar, arlor tiqjeq maqpar sharnoeq nanr mya laer yufkav mq jeq mya laer, tav laer aqcawq maeq yufkav aqcawq tiqjeq maqjanr jir minav navlif laf bya minav arbu tiq yuf ma. Aqjeq mirnae ya laer nga aernar, yufkav ngae khaq-eu maqsharnoeq mae lawr, maqya sharnoeq mae lawr. Nar uqsawq sawq gar nar ya sharnoeq-a mae nar. Maqgar mae tavlaer ghae nar. Nar Jarlif lafkhoer, jaceuq sanqbof lafkhoer, yufkav-eu teu nar, yufkav nya-eu teu nar Miqyaer-euq guiqlanq tiqjeq-a. Miqyaer-euq guiqlanq. Maqyufkav-eu mirnae nargawr bymq lar yawmyaq-eu teumirnae, maqyufkav nya-eu teu khawf, nae saqdaq nae khaeq-eu khawf tiqjeq nga laer mawrlar. Nar teumirnae deuq ha maqyufkav nya-eu tsawrhaq jawr lawr nar khawf, aqjox paq nga noeqkanr dar-aer geuf arlawq. Aerkhawf yawqjeq navluf laer maqaer caev de arlawq nyirdawq. Aerkhawf nar tsawrbof mawr-anr byaerdar mirnae maqyufkav nya laer bo, aerkhawf yufkav nya teu nar Miqyaer-euq guiqlanq tiqjeq mae laer aer mae. Nar yaef nar khawf yawbanq yawlar ghae-eu arlawq, yawbanq yawlar ghae-eu nuinoeq arlawq, nuima kharngeur jeq teu mq khawf, nae saqdaq khaeq-eu khar-eu garma tiqkanr nga. Nar-eu ghoeq nar, nuima yawkhav-aer arlawq paercoer-eu arlawq, mr teu mq khawf mawrlar-euq tiqjeq khoer nar, siqjir paw-eu gar nga. Siqjir paw-eu gar aer nar, saqdaq nae, saqdaq-euq tersar nae saqdaq-euq gar nae dawqpae pae-aer ma lawr. Nar teumirnae, nuima paercoer-eu teu khawf saqdaq-euq gar tiqjeq mq nga. Nae saqdaq nae khaeq khar dmq nga. Tmq mae arlawq, tmq khawf gheurdeuv deuv luf ma dawq. Nar tser nar, Kali-anr arlawq maqjan lavcoeq Miqyaer-anr yaeqbawq saerlu-aer ngaeq-eu arlawq. Miqyaer jan deuq-aq Miqyaer bae yaeqbawq saerlu maqngaeq-a. Yawshawr Saflar nae oe-aq, Sanqpaq Yeqsur hawr Yawshawr Saflar Miqyaer bae yaeqbawq maqngaeq-a. Nar teumirnae, aqdui ha Kalizaq teu yawf-aer tiqyaer dzaq-anr bae ya tser pav bi pav lawq nar, Sanqpaq Yeqsur bae yaeqbawq-aer ngaeq, Miqyaer bae yaeqbawq-aer ngaeq, Yawshawr Saflar yaeqbawq-aer ngaeq lawq nar, Miqyaer nae oe maqnga laer noeqkhanr dar. Miqyaer nae oe-aq, Miqyaer bae jaceuq-aq. Yawmuiq jeq, aqyawf gharduq aqyawf bae jaceuq-aq. Nar, Yeqsur-anr tsawrmyanr maqghoe, maqngaeq dov nyani, teu nar tser. Tser tif nar nuima arlawq, nuighaq ardzaeq-aer baq-eu arlawq, or tmq khawf, ghaq baq baq coer mirnae lawr, nae saqdaq nae khaeq-eu kar tiqjeq mq nga laer mawrlar nga. Or arnar nuighaq baq coer maqsiq, yaerbof jan nar, or, ghaq anrlar mae gardov nae tiqhaer haeq nar tiqpov nar, ghaq baq baq mir-a. Nar maeq maeq ganr nae ngae, or laer ghaq anrlar mir-a laer, or laer baqdaef lar nar, or nar tiqhaer haeq nar kharganr jeq noeq-awr nae, or ghaq baq baq nae, or ghaq baq coer nae mae. Or tmq, nae saqdaq nae khaeq khar tmq nga laer mawrlar nga. Teumirnae Miqyaer dawq yawkhav gar haer gui nga. Teumirnae aqdui ha, nar tser nyiq nar, nae sanqpaq khaeq-eu, nae sanqpaq khaer-euq jeq mrcaw, nae sanqpaq khaer-eu jeq mrcaw khoer nar, gaqlar nar mawrlar maqngeur nar sharnoeq lar nar ya mr-eu arlawq. Tser tif, tser smr, tser smr-a. Nawr gui caf-a ngeur nar, tiqjeq maqsiq lar gar nae nar-awr gawr-eu. Tmq khawf arlawq, nae saqdaq nae khaeq-eu tiqjeq pyeuf nga hawr-eu. Nar gawr-eu tmq nar, nae saqdaq-euq gar dawrcoeni mae. Dawrcoeni aqyawf-euq gar pyeuf-a. Aqdui ha yaerbof lafkhoer bae ghawqmya pov mawrlar mae lawq. Lavgawr lavsav-eu nae saqdaq nae lavnar mirnae Sanqpaq Yeqsur nae lavsav Miqyaer lavsav naeq-awr. Nar khoerngae, khoerngae ba teulof-aer noeq haw-iq, aqjeq mirnae, aqjeq mirnae, dawrcoeni aernar aqjeq mirnae tsawrhaq teu maqbyan tsawrhaq khawf jawr, aqjeq mirnae daefle-a laer lawr. Nar aqsaer khawf maqbyan, kharngeur-eu jeq khawf maqbyan, aqjeq mirnae bi daefle-a laer teulof-aer noeq haw-iq. Nar ghawqmya ghaq khawf tov noeq nga. Miqyaer maqsiq nya deuq lawr. Miqyaer jawr lawr nar aqjeq mirnae tsawrhaq teulof-aer bi bae le-a, bi shaq-eu laer, bi shaq laer jeq bi bae le-a laer aer-a, Miqyaer maqsiq nya tsawrhaq deuq. Aerkhawf ardov aerkhof dawq za-eu tiqjeq khoernar, aqyawf ha, aqyawf ha iqbax mirnae dawq, aqyawf ha iqbax mirnae, aerkhawf, teu nar ngaq nae aerkhof dawq za-iq le, aerkhawf yawqghaq navluf laer nmr, aqjox nmr maqsiq, aerkhawf Miqyaer zmq maqdur ler-a de. Tiqghaq paq nar gharduq nar Miqyaer yawshaef khanqsaer bi dovlar laer-a. Aerkhawf tiqjeq dzaq mawrlar khoernar, iqbax-euq baqda mirnae khoerghaq daefle-eu khoer lawr, iqbax-euq aryoeq baqda mirnae cawv-ir-eu lawr. Iqbax-eu baqda mirnae yaw, Miqyaer bae maq, Miqyaer bae maq, Miqyaer bae maq, maqghoe-euq mirnae lawr. Yawqha yawqha iqbax mae. Yawqha yawqha iqbax, yawqha yawqha maqghawqshav, yawqha yawqha yawbanq yawlar-aer ghae baqda mirnae zaq daefle khawf maqbyan lawr khawf. Aqma ghaq nae, aqma ghaq nae-awr, aqma aqda ghaq nae nyiq ghaq lawr. Nar aqma aqda taef maqngeur, oer ba pawnae Aqpiq aqbawr nae armyarzir nae mrlef lawr iqbax lawr, maqdov caev mirnae lawr, Kalizaq maqngeur mirnae, Miqyaer maqsiq nya mirnae maqdov caev nya beu. Teumirnae oe-caf khoer hmq, teumirnae pyeuf-ir nga lawr. Nar teu taef mr-eu aqcawq nya-eu maqsiq le dov le, aqkaq nar laer-a. Yawjeq majeq, arjeuq arca laer bawr nga nar dui ghaq kaq beu-awr, ceumuiq laer ceumuiq, maqyeu nar maqyeu, aqbyoer nar aqbyoer, tawr ngae jeq bawr nga nae dov. Arnar yawjeq majeq ngaq ha beu ceumuiq gar nae-awr, arnar aqbur ghaq ni ceumuiq laer lawr. Arnar teugar teu lawr, sheuqdanq dzaq nar tawvlawr-eu shiqbar dov nae lawr, aqlaf lafdanq maqngeur nar khawf ni dawq maqngaeq nya-eu. Aerkhawf ni aqcawq nya-eu siqcuif mur kar nar ni sheuq nya laer tov ghae-a. Teugar teu ni ngaq nae noeqhanr nar teu hmq ni ngeur lof dur mya laer teu nya. Teu hmq khawf ngeur mae. Ardov ha sanqbof dzaw ngae, sanqbof dzaw ngae, ประวัติศาสตร์ laer kur nga. วิชาประวัติศาสตร์ nar, tsawrhaq-euq mawrdo tafler nae, seo laer kur nga. Aqjeq mirnae aqcawq yawjeq majeq aqyuif aqnyir teu, aqjeq mirnae ngaeq pae nar ngaeq maqbi sheuqdanq dzaq nga nar, durler mirnae, shiqshaq khawf ngeur nar, seo khoer, seo laer kur aqkaq paw nar geujeq laer maqsiq. Teu durler mirnae lawr. Tiqkawv laer gawf-ir ngae, maqgeuf nya beu. Maqgeuf nya beu. Nar teumirnae, teu aqkaq teu aerkhawf tsaq nar, yasiq tsawrganr-anr tsawrhaq deuq siqyaq gmr yawdeuq khawf tov-aer-a. Teumirnae yabi khar maqgeuf nya. Durler mirnae, teumirnae zaqdeuq le nar, aqsaer maqbya. Tiqjeq tiqjeq car-awr. Tiqjeq tiqjeq car. Nar teumirnae aqcawq bi khar. Teu aqkaq tsawrjeuq dae maqnga, ciqmiq ghawq nga. Ciqmiq khawf dawr-a. Arjeuq tiqjeuq nar, maqbi sheuq-a. Smrma maqdir sheuq nar ghae nar, siqcuif, siqcuif-aer mae aqkaq paw ni. Siqcuif laer khar. Siqcuif, siqcuif khawf nga. Ngaq-euq zaq nar oerpav, ngaq-euq paq oerpav garni, hawr-eu oerpav-eu zaq paw nae sawr le nar hawr sheuq nya nga. Oerpav caw nae le lawr, ciqmiq ghawq teu-a. Aqdui ha taef maqngeur jeq paq. Aerkhawf ardov siqnya ciqmiq nar tiqghae, taq-iq tsawrhaq khawf maqbi sheuq-a. Nar, aqkaq khawf maqbi sheuq-a. Aerkhawf yawcoer dzoeq nar maqsiq. Sheuq nar ni shiqbar aer lof tov lof ghae laer maqmyaq nga dov. Lawq nar, maeqhu paw lawq, hawkawr ma-aer ircaf ma teugar guijir 25 guijir nar aqdui ha nymrcif aqsar saq ma. Guicaf-a. Jaqmawr mawrnya-eu. Jaqmawr mawrnya nar nyirpaq deuq mawr-aer geuf-eu nga dov. Yawqha tor-eu jaqmawr mawr. Nawr nawqda khawf tor-aer nya maqnga, aqkaq jav ghaq. Jarlaf ngae tov-aer yuf mae. Aqkaq jav ghaq. Jaqmawr mawrnya khoer nar, yawqjeq-awq, aqjox-aer maqnga. การแสดงมายากล nar mawr ba. Tiqjeq maqjav gar tov bidov lar. Maqngeur nar tiqjeq tor tor nae bidov lar bipyeuf lar. Tawvlawr lawr yawjeq maeqjeq, ngaq nae mawrhaw jeq nar yawjeq maeqjeq tsawrhaq gar heu lawr. Micaer nae tav laer deuv caev ni tav laer bi tsov nya-eu. Nar laqgar ir gawqdov. Tirngaq. Maqaer nyani gov. Maqaer nyani gov teu khawf naeq saqdaq nae khaeqkhav tiqjeq nga. Naeq saqdaq nae aqshoer aer ma lawr. Tov tiqdeuq jawr-a. Gov, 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 aqgeu jeq-anr tser-eu, marmar dir gov, yawzanr bae gov, ghawqmya jeq jav. Nar teumirnae gov teu khawf maqnoeq maqdov-aer maqsiq nya lawr khawf, yurbav naeq saqdaq nae khaeqkhav tiqjeq nga laer mawrlar. Nar ardov tiqjeq par gov khoer nar, aqgeu jeq mr khawf gov, aqgeu jeq mr-ir khawf gov, aqgeu jeq ya mr-ir khawf baqter gov, tmq jav-aer maqmr minav tmq khawf jav. Nar tserkhof, tserkhof, jaqnyawq dawryaef-eu, jaqnyawq dawryaef-eu jeq-anr dawqler taq-euq. Teu khawf aernaeq maqlawr. Naeq saqdaq nae khaeqkhav tiqjeq lawr. Aqda aqma nae dawr nar khoerba tov-aer yaqkeuv nae ircaf. Nar tsershif, yaerbof maqgui nya, Miqyaer-anr maqjaceuq nya-eu. Tmq khawf, tmq khawf Miqyaer nae, tmq khawf iqbax sar ma, tmq khawf saqdaq nae khaeqkhav tiqjeq nga laer mawrlar nga. Yaerbof maqgui nya, Miqyaer maqjaceuq nya. Tseryaef, tseryaef, coeqler deuqler-eu jeq mrmawf-eu. Tmq khawf nymr hawr mawrlar. Aqcawq bae coeqler jeq deuq, aqcawq bae, iqnan deuq haqdzaq maqlawr. Khoerngae ba Miqyaer maqsiq nya ngae, aqcawq bae ngaeq-aer, lavdeuq nar, ngaeq-aer laqkhaq caer-eu, aqcawq bae ngaeq-aer banq gha nar ngaeq-aer ja-ir nar khanqsaer jav-eu. Teumirnae ghae nga. Teu noeqtsaev daq nae khaeq khav tiqjeq. Yawmuiq jeq mr nar laqkhaq maqcaer-eu, yawmuiq jeq mr nar saqdawr-eu, maqmuiq jeq mr ngae tiqjeq maqguv-eu. Teu teu nga. Nymrzaq deuq tov yawmyaq tov ya. Nymrzaq deuq yawmyaq. Ardov khawf tov hu ngae ba tov ya. Sanqbof jawr-ir ngae khoer yawzaq nga ardov ha lawr. Dawqcar car lawr. Teq tar-ir laer shar nae khoer yawzaq-a. Tiqpawf-iq maqir dov mawf-a lawr, yawmuiq jeq mr-eu saqdawr. Aerkhawf bi caev khoeq-ir jer, yawhawq dawr khoeq-ir jer, yawqjeq yawqjanr-ir jer, aqcawq bae yaeqbawq janr-ir jer nar, or, arnav tir gharduq maqsiq, or, tov-aer aqcawq kav saqnaq lmqmr bawdui baef gar or ir-awr, tsawrhaq deuq nae myaq gar tiqjeq maqguv-eu. Aerkhawf iqbax ir nae yawmuiq jeq janr-ir saer nar ma saqdawr. Tanqpov tanqlaer taef-eu sarkhaq maeqtaq-euq mirnae lawq. Nar teumirnae tmr khawf ngeur nga. Nar tser-oe, yawqhar yawqha saefmof-eu tmr-anr jae nae saqdaq-eu gar, saqdaq nae mr-eu lavcawv mawf-eu tsawrhaq khoerghaq kakhof jeq maqbi za mawf-eu, nae saqdaq-eu gar byacaevni. Nar nyiq tser, iqbax maqpyaeq mawf, iqbax maqpyaeq nya-eu. Nae saqdaq nae khaeq khav tiqjeq, ngaeq-aer maqpyaeq ni ngaeq-aer jir-eu taq nar ngaeq-aer yawqha saq mae lawr. Ngaeq-aer yawqha bae, nargawr jav-eu lof-aer jeqjanr khawf laqkhaq maqcaer, yawbu-aer taef ghae-eu iqbax maqpyaeq nya mirnae, yawqhar yawqha kan taef lawr, baf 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 car lof mirnae. Nyiq tser tiq, nuinoeq maqshawr aqbur aqli garkawv taef-aer sharnoeq-eu. Tmr khawf nae saqdaq-eu gar tiq mq nga aqdui-anr bae bikhaeq bikhav-eu. Aqjeq mirnae nga aernar ghawqmya jeq sharnoeq mae ardov. Aqdui aqdui garkawv sharnoeq lar ngae, tsawrhaq khoerghaq bae tsawrhaq bae haw-ir ngae yawmuiq jeq maq hawmawr nya beu. Yawdoer jeq taef hawmawr mirnae cawq khawf maqcawq taf nya. Aqjeq mirnae cawq yawmuiq maqcawq nya nga aernar nuinoeq khoer maqmuiq mirnae maqcawq nya-eu. Yawmuiq jeq mrnya paq-aer cawq cawq taf nya paq-aer gar nae Miqyaer-euq gar yawmuiq mr ganr nya gar nae, maqmuiq-eu jeq khoer anrlar baqda mirnae cawq khawf maqcawq taf nya ni. Nar ghawqmya jeq yawqhar yawqha lafkhoer bae guirdeuv deuv. Nar tmr khawf ghawqmya jeq, tmr khawf nae saqdaq nae khaeq-eu khav-eu tiqjeq nga. Nar, nyiq tser smr, nyiq tser smr, yufma, nyiq tser smr, yufma yawdoer jeq taef-aer maqmawf-eu, maqmawf-eu. Tmr khawf ngeur nga. Ghawqmya ghaq yufma ma ngae guv mae lawr. Or, tiqdeuq nar ngar yaq turlar ngae keuvni guv-eu nar deuq ha yaqzaq ngae nae nawr pyeuf haw maqsiq. Yaqzaq ngae nae yufma ma taq mae lawr. Ngar nar laer haqler gha dawq-anr ngae ba nar, jawrshar maqdov ngae lawr, jawrshar arjir maqdov pyaq pyaq-aer ngae nae, ngar dov-eu ngae nar Jarlif maqjawr le kawr siq ngae gar bae, arnar ngaq dov nae yufkaf-iq nar yufma ma khoer laer yufkaf taq khoer laer bya nae laer tur nae, arlo mir, ngaq dov ngae nya hawr-eu-aq tiqbyan ni aqjeq yawqghaq nae maeqnav of-ir. Tiqbyan yaw mae, ngaq dov bae tsoeq toer gur gur-ir le maqnga. Ngar khawf nar teumirnae yufma ma teu khawf ghawqmya ghaq bae khaeq naeq khav naeq nga. Nar teumirnae mawrlar-eu tiqjeq khoernar, yufma ma ngae guiqlanq sharnaeq-eu teu, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr mawr nae sharnaeq-eu teu khawf yawmuiq nga. Deucaev-eu cawba jeq pyeuf-a, nae saqdaq nae khaeq-eu khav tiqjeq pyeuf-eu mae. Aqjeq mirnae, jawrshar maqdov ngae nar ghaq baqbaq aer-anr pyeuf mirnae-awr. Jawrshar maqdov taef maqngeur, jawrshar tov dovluf khawf lawr. Ma nar maqyuf kav muiq-eu beu, maqyuf kav muiq nar lafkhoer paw nuinoeq paw, nar tiqdeuq nar nar yuf kav gar guv keuvni pyeuf-a lafkhoer paw, arjeq guvlar paq ghae mirnae lawr. Nar teumirnae, nae saqdaq khaeq khav-eu tiqkanr nga. Tiqjeq maqngeur gar aqcawq-anr noeqdoer iqbax taef-aer taq-eu. Tmr khawf yawqhar yawqha meular mae. Yawqhar yawqha taef sharnoeq-eu, maqngaeq cawq maqnarhaq-ir mirnae sharnoeq-eu, teughaq nmr ngaq bae yaeqbawq jawr ngae, teughaq nmr ngaq bae maqmuiq jeq noeq nga, or heughaq nmr maqngeur nga, ngaq bae tov ler janr teu, tov ler haw teu, tov ler ngaeq teu, ngaq bae iqbax taq nga, ngaq bae yaeqbawq janr laer nga. Yawqhar yawqha taef noeq-eu, nar aqjeq ghae lar nga aernar aqcawq iqbax taq mirnae lawr, nuima baw. Khoerghaq khawf yawqhar yawqha sharnoeq-eu nae nuima baw. Dawq maqngaeq cawq mawf, ngaeqcawq lar maqngaeq cawq mawf. Yawqhar yawqha sharnoeq nae noeqkaq naeq sher nae ghae taq-euq. Tmr khawf arnar saq maqsiq. Tmr baqda mirnae khawf ngeur mir-a dov haeq noeq lar nya. Aqcawq nae cawq maqcawq taf nya-eu. Yawqhar yawqha sharnoeq mae lawr. Tmr yawlaeq nya deu aqcawq nae cawq bi cawq taf nya-eu. Nar tiqpov tiqnav aqlaeq arjir maqbeu, yawqha cawq nae tiqjeqpaq gardzaq garkawv nae tov jav nae-awq. Nyiq ghaq lof iqbax pyaeq dzeur gha nae-awq. Aqlaeq Ngar bae iqbax maqpyaeq muiq jeq nga, ngar bae iqbax maqpyaeq jeq nga shir-a. Arnar aqdui ha taef noeq noeq lawr. Aqyawf tiqjeq maqnoeq-awr nar aqdui ha taef noeq noeq khav sharnoeq saef-awr. Teugar teuni maqmuiq nya-awr, dur nya-awr. Pyaeq nar pyaeq mae, iqmuiq par laer ngaeq coq lawr. Yawbya lawqlawq-aer lawr, tiqjeq nuima lafkhoer maqdawr taq ni-awr. Teu baqda mirnae khawf ngeur mae-a, shawq nae cawq maqcawq taf nya. Uqduq tsaq nya-eu dawr. Yawqha yawqha sharnoeq sharnoeq-aer noeq nar noeq nar-aer, cawq maqcawq mawf pyeuf-aer tiqghaq taef-aer par jawr-ir-awr, tiqghaq taef-aer jawr-ir nae, nargawr-anr lof-aer shaqshaq-aer par jawr-ir. Yawqha yawqha noeqkhof ngae ngeur mae-a lawq. Miqyaer guiqlanq baqda mirnae uiqdov nya mae-a, teukawv lawq. Arsaq saq kawv. Maqnaqler maqlaeler nyani jaqmyawf myawf smr khoeq khoeq-eu. Teu khawf iqbax nga laer byacaevni mawrlar mae, nae saqdaq-eu saerjeuf, nae saqdaq-eu saerjeuf pyeuf mir-aer lawr. Jaqmyawf myawf-eu, jaqmyawf myawf nar maqsar, smr khoeq maqkhoeq nar maqsar. Teu maqnoeq maqdawr-aer khoeq-eu. Teu khawf nae saqdaq-eu gar nga laer mawrlar, aqyawf saerjeuf khoeq saef-eu lavcawv mirnae lawr. Teu mae nymrcif aqlawq par dmq lafkhoer teugar nae naq ma aqlawq deuq-aq lafkhoer-aq teugar nae arsaq saq ma aqlawq. Ok, aqyuif nyir yawqha navluf bae aqlawq, guiqlanq sharcaw naeqlaf laer nmr tiqghaq nmr maqbof naeqlaf nga lawr. Aerkhawf tiqjeq maqya. Nymrcif gharduq nar tov mar deuq ha guiqlanq shar ma aqlawq nyir deuq aqlawq yawqha yawqha gharduq guiqlanq sharcaw nae aqlawq aqjeq gharduq nga nar, aqdui ha aqsur nae guiqlef-eu 25 kawv javluf nar siq lawr. Javluf nar anrluf nar aer ma. Aqdui ha Sanqpaq Yeqsur bae aqlawq guiqlanq shar ma, Miqyaer bae guiqlanq shar ma. Miqyaer nae iqbax pyaeqnaeq laf laer nar, nae saqdaq nae khaeqluf-eu teu hmq deuvcaev caev naeqlaf laer lawr. Bi ghaqler naeqlaf laer guiqlanq shar nae aqlawq nar arsaq saq ma aqlawq. Nymrcif khawf nyir lanr nae guiqlanq bi shar saq ma. Guiqlanq shar ma. Aqda Miqyaer-or, hae ngaq ha guiqlanq ma. Miqyaer-or, hae ngaq ha saflar paw gardeuv yawdeuq maqngeur nar khawf, Miqyaer-or, hae saqdaq-eu gar khoer aqjox-aer ghaqler nya nga laer ngaq ha bae bisiq nya mirnae guiqlanq ma. Miqyaer-or, hae ngaq ha 25 kawv teu ngaq ha gui-eu gar nuima lafkhoer bae anrluf lof nar, ngaq ha nuinoeq lafkhoer bae javluf lof nar khawf, Miqyaer nawr ngaq ha bae iqbax pyaeqnaeq laf-awr nae, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae deuvcaev-awr nae, Miqyaer-or, hae ngaq ha bae yawshuif shuif-aer ghae jeq nuinoeq, yawshuif shuif-aer ghae jeq nuima nawr bi lanqnaeq laf siq lawr. Ngaq ha maqghaqler-eu jeq-anr bae ngaq ha bi ghaqler naeqlaf siq. Ngaq ha 25 kawv yagui keuv teu ngaq ha bae khawf anr mir-a, ngaq ha pyeufluf mir-a laer noeq-eu tsawrhaq yawqha navluf bae, Miqyaer nawr iqbax pyaeqnaeq laf-awr nae, Miqyaer nawr aqyawf ghaq yawf yawshawr saflar nawr sheuqghae naeqlaf-awr nae, aqyawf khoertav bae ghaqler nyani, nawr ghaqler-eu mirnae, nae saqdaq nawq-anr bae yamawr ngae tiqjawr, nawq-anr bae guv lof-aer, Miqyaer hae nawq-eu daefzir, nawq-eu yawshaef khanqsaer tsawrhaq yawqghaq navluf khoertav ur-ir ngae, yawzanr byov-ir lof-aer Miqyaer hae nawr yawqghaq navluf bae khar hawluf-eu deuq-anr bae aqyawf ghaq yawf nawq-eu yawshaef bya ur naeq-awr nae, nawr aqyawf ha nuima lafkhoer bae jawrler-awr nae, yawzanr khoerdeuq bi byov-ir naeqlaf siq lawq. Miqyaer hae nawr ngaq ha nae kharya shar-eu dawq, ngaq ha nae kharya gaq-eu dawq khoer, nawr yawshaef khanqsaer dovlarni guiqlanq pyeufni gharduq khawf cawba naeqlaf. Aqda Miqyaer-or, nawq-eu tsawrmyanr yawzeu baw ma de. Miqyaer-or, guiqlanq yawdui mar huiq mir-a. Nymrcif tiqpov khawfni laqkhaq caer mir-a Miqyaer-or, nawq-eu dawqkawq ngaq ha maqur tav, nawq-eu dawq heu ngaq ha maqur tav bi keuvle-awr, ngaq ha maqnae tiqjeq lawq nav maqghov shaw taqni, jav khoer Miqyaer-or, nymrcif bi ghovshaw naeqlaf mirnae khawfni guiqlanq huiq ma. Aqda Miqyaer-or, hae iqnan ngaq ha ma, nawq-eu yaerbof yaerdawq bae ngaq ha maqya gui-awr, hae ya ghovshaw-awr nae ya jawrshawr lar gar heu, Miqyaer-or, yawdui ma-aer hae muiqdui dui mir-a. Guiqlanq huiq ma Miqyaer-or, nawr ngaq ha maqur tav nawr panmaeq naeqlaf. Aqda-or, hae ngaq ha ma nawq-eu aqlaf lafkhoer naeq ma. Tiqghaq paq hae arhuba yawqha piq yawqha bawr maqngeur nar khawfni yawqha-euq aqda aqma nae hae iqbax mr-awr nae maqngeur nar khawfni aqyawfmaf maqdeuv tsaev taqni zaqzir keuvni maqngeur nar khawfni ngaq ha maqzir hae gar aqjawrnuq aqyuif aqnyir mirnmr hae yawqha-eu zir bae oekeuv taq-awr nae hae ngaq ha maqya saqluf mr lawr nar khawfni Miqyaer-or, nawq aqlaf lafkhoer aernaeq ma. Hae iqnan Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe nae ngaq ha ma bae gaqka le taq-euq hae maqmuiq yawqjeq navluf deuvcaev jeq ma. Sanqpaq Yeqsur-or, nawr maqghaqler nya tiqjeq khawfni maqjav. Aqjeq mirnae nar, nawr-aq ghaqler ghaq pyeuf mirnae, nawr hae shiqshaq jir baw janrlaf ngae parya shir lawr khawfni nawr shiqshaq jir baw paw daeflar-awr nae, hae nawr Miqyaer nae jawrluf mae. Nawr Miqyaer pyeuf mae. Teumirnae ngaq ha ma ghaqler ghaq-awr ghoe mirnae ngaq ha ma ghaqler ma. Teumirnae Miqyaer-or, ngaq ha ma janr ma de. Janrlaf ngae ngaq ha-euq aqpoeq aqpiq aqma da nae oeka lef-eu hae maqmuiq-eu hae aqgeu jir jar nae maqkaq, Miqyaer-or, janrlaf ngae hae ngaq ha ma-aer paftawf taq-eu yawqjeq navluf iqnan Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe nae deuvcaev jir ma. Ngaq ha ma Sanqpaq Yeqsur ghaqler mirnae ngaq ha ma khawfni ghaqler tsawrhaq pyeuf ma. Teumirnae guiqlanq huiq ma. Miqyaer-or, hae ngaq ha ma maeqhu paw nawq aqlaf lafkhoer anaeq ma siq. Miqyaer-or, naef saqdaq gar heu-aq, aqyawf yawmuiq dzawgeuf-eu jaqmyawf-a. Aqyawf-aq hae maqmuiq gar nae yawmuiq dzawgeuf nya. Teumirnae Aqda Miqyaer-or, ngaq ha ma tsawrhaqzaq khawfni myaqpov yawmuiq yawdui ma dzawgeuf nya nya. Teumirnae Miqyaer-or, ngaq ha ma yawmuiq dzawgeuf navmaqtser-aq, ngaq ha ma Sanqpaq Yeqsur yawmuiq mirnae, Sanqpaq Yeqsur maqmuiq tiqjeq maqjanr mirnae, ngaq ha ma Sanqpaq Yeqsur laer daef, har ghaenya lof daefdur ma. Ngaq ha ma yawmuiq yawshawr shawr laer daefjawr ma laer ngaq ha ma nuima lafkhoer tmq dawv-anr nae yawmuiq paq-aer yawshawr shawr laer ngaq ha ma daefdav naeq nya garkawv ni kawvni, nawr jawr nae sheuq naeq siq. Miqyaer-or, haeq iqnan ngaq ha ma nae yajawr shawr-awq lof-aer, ngaq ha ma lof nawr Miqyaer-or, haeq maqnoeq taq jir nya nya aer lawr kawvni, Miqyaer-or, nawr-aq yawqjeq navluf nawr noeqtaq jir nya-awr, ngaq ha ma daefzir bae nawr maeqhu paw ngaq ha ma kuirtof yawqciq dav garkawv ni nawr par zmq naeqlaf-eu siq. Miqyaer-or, ngaq ha ma nawq-eu zaq pyeuf-eu mirnae, ngaq ha ma nawr muiq mirnae ngaq ha ma kawvni, nawr muiq-eu gar bae haw-awr nae ngaq ha ma kawvni, nawq-eu zaq pyeuf-eu mirnae daefguir nya garkawv ni kawvni nawr jawr nae par sheuq naeq siq. Teumirnae Miqyaer-or, guiqlanq huiqma de. Nymrcif kawvni ngamaf khoertav nawq-eu dawqkawq-anr ghoe-awr, ghaq bif-eu maqngeur nar kawvni, ghaq yazur-euq garkawv ni nawr jawr nae sheuqghae naeq mirnae kawvni guiqlanq huiqma. Miqyaer-or, yawqha navluf khoertav kawvni, yawmuiq jacawr dov jeq kawvni parbi naeq-eu siq. Miqyaer-or, yawqha navluf daefzir nawq laer ma. Yawqha navluf daefzir nawq laer ma. Yeqsur tsawrmyanr nae guiqlanq shar ma. Aqmeq. Arlawq, teubae arlawq, yawqha navluf bae lawr kar haw lof-eu yawqha navluf arlawq, Miqyaer guiqlanq keuvluf arlawq, marmar dir nar arlawq, dawqshar tiqbymr par laeqhmq taq-iq siq arlawq, aqdui ha maqngeur nar laeqhmq taq-eu ngae gar aqdui ha car nae arlawq, arsaq ma arlawq, nyiq lawq arlawq, dawqshar tiqbymr car nae saq ma arlawq, tiqpov taef car ghaq nar piqtaeq ma arlawq, dawqshar tiqbymr nae daef arlawq, nawr toeq daef arlawq, dawqshar tiqbymr nar, dawqshar tiqbymr nar arlawq, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr bawq khaq mae arlawq, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr nae smrcav deuq caev nya mae arlawq, aqdui ha iqbax smrcav geujeq maqkaq arlawq, aqgeu ngae aqgeu jeq-euq iqbax maqkaq, aqgeu jeq smrcav maqsiq arlawq, aqgeu aqsur-aq nae oecav maqsiq. Aerkhawf Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr bawq khaq-awr nae Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr nae deuv caev jeq nya mae arlawq. Teumirnae aqdui ha Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr nae bi deuv caev-awr nae arlawq, yawshuif shuif-aer ghae-eu arlawq, jeq aqdui ha paq-eu ma, aqdui ha zaqdeuq bae bi ircaf ma arlawq, nyiq deuq arlawq. Teumirnae dawqshar tiqbymr car lar ma. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr bawq khaq mae. Bala tav nyiq lawq, iqbax sarbae ma lawq, bala tav tmq lawq. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr bawq khaq mae. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr bawq khaq mae. Smrcav deuq caev, smrcav deuq caev, smrcav deuq caev. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr bawq khaq mae. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr bawq khaq mae. Smrcav deuq caev, smrcav deuq caev, smrcav deuq caev. Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae puirpyaeq nya mae. Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae puirpyaeq nya mae. Smrcav deuq caev, smrcav deuq caev, smrcav deuq caev. Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae, Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae puirpyaeq nya mae. Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae puirpyaeq nya-eu mae. Smrcav deuq caev, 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 smrcav deuq caev. Arlawq, aqyuif aqnyir yawqha navluf bae guiqlanq huiqma de arlawq. Mr danqbae nae arsaq garkeuvni nganya nyiq ghaq nae shawq taf naeqlaf mirnae khawf guiqlanq huiqma. Mrcif-eu gharduq nar khawf teugar nae arsaq ma de arlawq, nyir deuq arlawq. Yawqha navluf bae Miqyaer bosav de arlawq, yawqha navluf-anr.